A'udzu billahi minasyaitonir rajim. In tusibka hasanatun tasuhum wa in tusibka musibatu yaqulu qad akhadna amrana min qablu wa yatawallaw wa hum farihun. Qul la yusibana illa ma kataballahu lana wa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Intusibka lamun mekenani ka ing sira Muhammad. Intusibka lamun mekenani ka ing sira Muhammad apa hasanatun apa berita apik atau keapian. Karena sering kaya dene kemenangan. Wa ghanimah lan untuk ghanimah atau harta jaran. Satu mongko ndadekno elek apa berita hasanah utawa nyusahno apa berita hasanah ing munafikin. Wa indusib kalamun mekenani ka ing sira Muhammad apa musibah apa musibah. Siddatun tegese masa sulit atau kejadian sulit. Ya kulo mongko padha ngucap sapa munafikun. Munafikun sing wis nderek perang. Qad akhadna amrona minkum. Qad akhadna teman-teman ngalap kita, maksudnya gawe sikap kita amrona ing urusan kita. Bil hasmi kelawan tenanan. Hina tasolak nalikane ngari sapa kita mingkop kuwi saking sedurunge ikhlas musibah qabla hadil musibah saking sedurunge ikhlas musibah wa ta'ala lan padha mengu sapa munafikun wa hum halu te munafikun maripuna iku bunga kabeh bunga atau seneng dima kelawan perkara asoba kang mengenane apa maka ing sira kul ngucap sira Muhammad lagu maring munafikin ngucap la yusibana illa ma kataballahu lana la yusiba ora mekenani nak ing kita apa ilama kecuali perkara kata bakang wis nekdir sapa apa lana maring kita kata bakang wis nekdir sapa apa lana maring kita wa maulana wa 'ala Allahi tawakkalna la yusibana illa ma kataballahu lana Allah nekdir iso bataku ing kena emah kena musibah emah wa ta'ala maulana iku bendoro kita nasiru natik sirkat sing nulung kita mutawali umurina lan dat sing nguasai urusan-urusan kita wa alam wahilan maring Allah saratan falya tawakal mongko tawakal sapa al-mukminuna kira-kira wong sing mukmin kul ngucap sira Muhammad hal tarab basuna ana ta ora padha nunggu sira kabeh fihi khatfu ihtataen sangka kata tarab basuna minal asli Tanta ziru nanti kese orang ningali siro kabeh ya kok ayin to tumiba bina kelan kita apa illa iddal husnaya ini kecuali salah suwijine barang loro sing apik karo illa iddal akibat ini kecuali salah suwijine akibat loro al husnaya ini kang bagus karo ote dawa husnaya ini utah niatu husna itu dadi tasnyane lafaz husna lafaz husna takni su ahsana kang dadi muannats lafaz ahsan Husnaya ini nopo an-nasru tegese kemenangan awi syahadatu utawa mati syahid. Wa nahnu natarabbasu bihi. Wa nahnu kalih kita iku natarabbasu. Iku ngenteni kita nanta diro tegese ngenteni kita bikum lan sira kabeh ayusi bakum. Yen to mekenani kum sira kabeh sapa apa diajar bin lan siksa. Siksa min indihi saking ngersane Allah. Min ilmihi saking kersane Allah rupane dikori atin lan anane gledhek utawa musibah utawi bencana korian minan sama saking langit au bi aidina utawa kelawan pira-pira tangan kita mukminin bi ayyuk zalala gambare arep yen to den paringi izin sapa lana maring kita fi kita likum ing dalem merangi sira kabeh Patarok basu mongko nunggu sira kabeh dina kelawan kita zalika ing kono kejadian. Sama-sama menunggu kejadian inna ma'akum mutarabbisun. Inna tak temne kita ma'akum sertane sira kabeh mutarabbisun iku wong sing ngenteni kabeh. Akibatakum ing akibat sira kabeh. Mulmucapo sira Muhammad antiku tau an aukarha. Antiku nglakoni infak sira munafikun kita atilah ing dalem taat ning Allah. Tauan kelawan suka-suka, kelawan kesadaran, awkar tentu kelawan dipaksa. La yutakab dalam minggu, ora bakal den tompo apa infak minggu sing sira kabeh. Apa sing ra ditampa ma apa wae infak tumuhu kang lakoni infak sira kabeh ku infak. Inakum sak temne sira kabeh kuntum iku ana sira kabeh kaum fasikin kang fasik kabeh.
Wal amru ta lafat amar atau bentuk amar bentuk perintah guna ing dalam kene di makna khabari lan yang maknane khabar. Wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billah. Wa ma mana'alan orang alang-alangi hum ing munafikin apa antuk balen to den tampa biya iwata minhum saking munafikin apa nafaqatuhum pira-pira nafaqoi munafikin. Mereka tidak terhalangi untuk diterima apa illa annahum kecuali kelan sebab sak temene munafikin fa'ilun tidak annahum dadi fa'il wa antuk bala tidak antuk bala maf'ulun dadi maf'ul illa annahum kecuali sak temene munafikun kafaru ngafiri sapa munafikun billahi kelan Allah wa bi rasulihi lan kelawan utusane Allah wala tunalan ora padha nekani sapa munafikin as-salat ing salat illa wa hum kecuali te munafikin iku salah iku arah-arahan mutafaqiluna tegese ngrasa berat kabeh. Wala yumsikuna lan ora padha nglakoni infak sapa munafikun illa wa hum kecuali utai munafikun karibuna iku wong sing ora seneng kabeh. Annafaqata ing nafaqah. Di anagum krana sak temene aku niku yo aduna ha iku ngitung utawa nganggep sapa munafikun ha ing nafaqah dianggep makroman ing barang sing rubeno. Fala tu'jibka amaluhum wala auladuhum mongko aja gawe gawok maksudnya aja gawokno aja dadi kagum ka ing sira apa amaluhum dunya-dunyane munafikun wala auladuhum lan ora jumlah anak-anak lanange munafikun ela tastin tegese aja ngalap aja nganggep apik sira ni amanah nikmate kita alihi ngatasi munafikin faya mongko te nikmat iku sidrojun iku mung nglulu tok apa nglulu inna ma yuridu an ngersakno sapa apa li adiba minto paring siksa sapa apa ing munafikin ayu adibahum tegese ento nyiksa sapa Allah ing munafikin biha kelawan ikilah nikmat fil hayatid dunya ing dalam penguripan dunia. Rupane buktine ibima perkara yal tauna kang padha nemoni sapa munafikun fi jam'iha ing dalam ngumpulno nikmat. Minal masyaqqati sange masyaqqah. Wa fi halan ing dalam nikmat minal masaibi sang kira-kira terjadi musibah. Wata jakolan jadi eling tak ruja diksi jadi eling apa anfusuhum metu hilang tak ruja diksi jadi metu apa anfusuhum apa awak napa nggih nafsune utawi napa nyawa-nyawane munafikun sangka kata wata jakolan jadi hilang tak ruja diksi jadi metu apa anfusuhum nyawane munafikun hukum kale utawi munafikun iku kafirun nek kafir-kafir Fayu adi baru mengonyek sosok Allah ing munafikun fil akhirat indal akhirat asyad dalam kebetulan banget siksa. Wa yahlifuna lan padha sumpah sapa munafikin billahi atas nama Allah inna hum la minkum satene munafikun iku la minkum bagian saka sira kabeh mukminuna dise bagian saka mukmin. Wa ma hum minkum lan ora ana te munafikun iku minkum setengah sangi sira kabeh. Walakin hum tetapi ne utai munafikun iku kaum yafrukuna kang padha pisah sapa kaum. Ya kau munafik sehingga bodoh kuatir sowo kau kaum antap palu yang tong lakoni sira kabeh dihimkan munafikin kal musyrikuna kaya kal musyrikin kau dene pira-pira musyrik. Kaya halifuna mongko padha sumpah sapa munafikin tapi akan kelawan utawa krana rasa wedi. Ora ana sing Allah. Iki masih surat Tobat, surat sing ngendikane ulama diarani suratus Sad, surat sing buatan enten nuansa nopo nggih, nuansa rahmat sehingga rata-rata ulama buatan nyunatno maca bismillah. Surat Tobat mulai awal ngantos akhir niku buatan disunatno maca napa bismillah. Karena semua nuansanya niku menghujat utawi menyudutkan kaum napa munafik. Kemudian diterangkan ciri utama kaum munafik termasuk jika seorang mukmin dapat kenikmatan tasuhum mereka susah. Nak wong mukmin untuk musibah, mereka napa seneng. Iki kalau tak cerita secara sosial politik zaman itu. Kan itu rujuknya tentang Nabi Muhammad. Karena posisi Nabi Muhammad itu maksum, orang yang terjaga dari dosa, dari hadun nafsi, dari kepentingan pribadi. Jika ketika orang membenci Muhammad, berarti membenci Allah. Dan kalau Nabi Muhammad itu dapat nikmat orang munafik tidak senang, berarti benar-benar apa? Munafik. Mereka sing gedeng Nabi tentu berarti gedeng Allah Subhanahu wa taala. Kemudian wonten masalah-masalah sing sepihak. Ini rumono tenan. Masalah-masalah sing sepihak. Sakniki niku misale wonten kanca tai tangga utawi sinten mawon untuk nikmat.
Misalnya saya jadi DPR, gue jadi menteri. Karena kamu beda partai atau beda NU Muhammadiyah terus gue gedeng, itu termasuk yang munafik tuh. Gue ciri wong munafik itu nak ada momen tuh nikmat orang ten. Itu dia pertanyaan. Mereka itu, kalau punya beberapa kali pengalaman diskusi bagi ini. Wama arsalnaka ila rahmatal lil alamin. Kau rujuke sing musma'ala, kau rujuke sing Nabi. Kanjeng Nabi Muhammad ora tak utus kecuali rahmatil alamin. Saiki ora ana nabi sing ana ulama, ulama warasatul anbiya. Berarti ulama ya rahmatil alamin dari kiai sing penuh optimis. Ana kiai sing mesti boten. Ora mesti nabi rahmat, kiai kadang go bencana, aku kadang godoli. Mergo kadang itu kan wonten ulama napa? Cara iya wonten ulama napa? Begitu juga sekarang masalah kepartaian. Kalau ada kiai atau tokoh atau siapa saja yang mukmin dapat nikmat, entah itu DPR, entah menteri, entah presiden, entah apa. Kowe gede itu termasuk munafik. Padahal ciri utama munafik, nak ana mukmin untuk nikmat boten napa? Seneng, boten seneng. Nak untuk mukmin untuk musibah napa? Itu pertanyaan-pertanyaan yang perlu dijawab. Jadi cara kula ora munafik, ya normal, jadi biasa gedeng wong ngoten. Nggih biasa, cara kula boten urus dihukumi napa? Mari keduren, justru kena ngukumi sing gedeng ku munafik, posisine sing mbok gedhingi setingkat nabi, paham ya? Paham. Padahal dekne dadi DPR ya ora mesti nguntungno Islam, ya mesti manfaati kanggo iman. Nak sing gedeng dihukumi munafik, artinya posisi dekne setingkat nabi, sehingga sing gedeng dihukumi munafik. Paham ya? Orang biasa, sing gedeng biasa, sing gedeng ini apa? Biasa. Ngomong biasa, ini hukumnya bodoh biasa nih. Jadi rasa ekstrim banget. Ngomong biasa nih. Kalau sering debat nonton para kiai, memang masalah itu aneh. Ciri utama munafik itu kan ikut legus, gedeng wong mukmin. Itu masalah. Nak sing gedeng wong iku mbok hukumi munafik, berarti posisi wong iku setingkat. Ora tunggale dadi kiai saking pedene. Wah jenenge kiai iso ana musuhe. Wah jeneng nabi sing gedeng akeh kaya Abu Jahal. Berarti ki ngoyokno nabi sing gedeng kowe kaya Abu Jahal. Sik mulyane. Padahal kadang wong gedeng kowe perkara kowe salah. Paham? Kalau baleni iki, kita tidak bisa pakai ukuran-ukuran yang dialami Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam karena perbedaan kelas. Nabi bagaimanapun maksud. Sehingga yang gedeng Nabi tentu jelek. Tapi yang gedeng kita kan kadang kesalahan kita. Misalnya kita kiai berjamaah. Bedino salat qobliyah baik. Jadi mau ditera karuan. Tonggo mesti gedeng. Tapi gedengnya rata-rata kita sebagai kiai itu dua tiga ini membuat ketungan. Lah nak sing gedeng ini mbok anggap biasa kiai gedengi wong koyo Nabi gedeng Abu Jahal. Lah kok penak sampean koyo Nabi wong iku koyo Abu Jahal. Jangan-jangan gue yang Abu Jahal untuk medit. Ya maksudnya kita tenang. Sebabnya itu pulau pribadi, pernah ketemu pangeran Jimbin Selamat. Saya tuh sampai detik ini itu memposisikan diri gak ulama. Gedingi wong ya rata pikir, seseneng ya rata pikir, itu biasa mawon. Karena kalau saya tersinggung atau saya merasa yang geding saya itu orang jelek, berarti saya memposisikan diri kayak sinten Rasul. Kalau masih gedingi hukum sosial biasa. Kumpul kadang ada masalah ya sudah gitu saja normal-normal. Ono sing seneng ya biasa ngajeng bareng ngopi bareng ora seneng banggune itu lagi biasa. Nah, kita harus sebagai ulama di zaman akhir biasa begitu sehingga kita tidak terjebak sebagai ekstremis. Tapi juga jangan memaksakan hukum sosial melintasi batas agama. Nanti kamu jadi sekuler. Makanya itu menjadi masalah usul fikih. Hal ma'fu tiba bihi Rasulullah khitabun li ummati amla. Apakah kalau khitab untuk Rasulullah berarti khitab pada umatnya amla atau tidak? Ada mengatakan tidak. Karena Nabi punya khususiyah, yaitu termasuk karena Nabi maksum. Jadi tidak bisa disejajarkan dengan orang. Ini rumah tenang. Terus bukti sejarah ketika Abu Bakar mimpin, itu digedingi kelompok Fatimah. Abu Bakar dianggap salah kelola nenggone warisane Nabi tidak diberikan sinten Fatimah.
Kalau ukuran gedeng dari munafik, tentu Fatimah munafik. Mergo gedeng Abu Bakar. Engko era Ali digedingi Muawiyah, berarti Muawiyah munafik. Ora benar. Mulane dari Ibnu Taimiyah tenggene kitab beliau punya fatwa Ibnu Taimiyah ditanya, apa para wali itu boleh jadi wali senajan to musuhan? Jawabnya boleh. Bisa sahabat itu wali kabeh ya tukaran ya perang tapi tetap kode wali itu. Karena itu masalah yang enggak bisa disejajarkan dengan Rasulullah. Kalau orang yang benci Nabi pasti kafir atau murtad atau munafik. Tapi yang benci kita itu tidak mesti. Karena antara iman kita dengan kebencian itu sesuatu yang berbeda. Ini rumah tenang ya. Jadi kita tidak bisa menyamakan ya atau menggeneralisir atau apa saja yang terkait hukum-hukum sosial antara kebencian dan kesenangan. Sebab itu kata mriki atau Rasulullah ya rujuknya hanya Rasulullah, tidak mesti kita, ya. Tidak boleh kita, ya hanya Rasul sinten Rasulullah. Ini penting kalau aturaken, kok sakniki enak mawon tiyang nuduh wong kok gedeng kiai, mesti wong elek. Mboten gedeng kiai, gedeng jenengan. Wong niku mek kiai liya nggih seneng. Lho kudu jenengan lho ning. Lho mulo niku selawase anake kiai turunane kiai, kula ya ora rasane dadi kiai, jadi harus dibedakan. Mulane misale kula PKB kok jamu P3, wong ora anut kiai, sampun anut kiai, cuma kiai kula PKB. Nang sing kiai PKB ngamuk, wong ora anut kiai kualat, kula pun anut kiai, iki kiai kula P3. Nah ngono ora kok ora anut kiai, ora anut jenengan, paham ya? Paham ya? Jadi kita ini harus jelas. Wong sing gedeng kita ora iso barani gedeng ya. Karena kadang tidak mengkiaikan kita tapi mengkiaikan kiai lain. Jadi saya lagi nak juga partai Islam. Wong arano kiai kuat. Maksudnya ya partai ini dekne, misalnya PKB, P3 apa? Jadi Allah memimpin alhamdulillah kalau urip-urip gak anut kiai. Partai mau apa? Tepaan jadi lo PDI. Ya manut kiai, tapi kiai ini apa? Ya kan tidak masalah. Artinya sekarang tidak bisa ada jaminan sing gedeng kiai, gedeng Islam. Paham ya? Sing seneng kiai, seneng Islam ra iso. Wong kadang kiai iku tambal butuh ben partane sawangane religius nglibatno kiai. Iku ora perkara Islam iku. Iku tambal tuh. Jadi sekarang itu tidak bisa ada ukuran. Begitu juga menyangkut negara. Buat ini kalau pelajari betul ya masalah ini. Kalau bertanggung jawab di depan Allah. Kalau nanti istikharah masalah Tuhan, masalah naisen, masalah Tuhan negara. Dulu, kalau sering kalau nanti diskusi kalian tokoh-tokoh perjuangan Palestina, kalau nanti tangklet. Dulu itu ketika Nabi Muhammad, orang kan dibedakan dengan iman dan kafir. Iman dan apa? Kafir. Karena belum ada sistem naisen, sistem negara. Nah sekarang kalau ada masalah, di mana hukum agama itu di bawah hukum negara, itu gimana? Misalnya Indonesia diserang Arab Saudi, mani rupodo Islami rawani Arab Saudi nyerang Indonesia, wajib perang apa? Sekarang hukum agama itu kalah dengan hukum negara. Kamu sebagai Muslim tentara Amerika ditugaskan invasi Irak. Kamu sebagai orang Irak beragama Kristen melawan tentara Amerika yang kebetulan beragama Muslim. Kamu kelompok Densus 88 Muslim mata ini wong atau sebaliknya kamu adalah teroris yang Kristen karena kebetulan berkoalisi dengan teroris Muslim atas satu hal. Musuh Densus apa? 88. Karena sekarang masalahnya kompleks. Ekstremis di Irlandia itu Kristen sering kerjasama dengan ekstremis Muslim. Karena sama-sama punya kepentingan ganggu stabilitas. Teroris yang di WTC itu kodenya di Jerman. Sebab itu sekarang tidak ada jaminan gimana? Sekarang Arab Palestina yang Kristen banyak dan mereka perang melawan Israel. Kadang orang Israel sendiri sudah beragama apa? Indonesia hati sehat. Gelala pas perang dicek kok musuhnya Belanda, Portugal, gelala kafir terus.
Coba kalau Anda orang India ngelawan Pakistan zaman Abdul Ala Al-Maududi, zaman Muhammad Iqbal. Orang India yang pro-sekularisme tidak masalah menjadi 3 agama mayoritas di India. Islam ekstremis ingin negara Islam sehingga memecahkan diri jadi Pakistan. Setelah jadi Pakistan sekarang ada masalah lagi. Ada yang pro Amerika di Amerika, yang satu pro Taliban Pakistan dekat, pro Bolone Moro, Bolone grupe dulu, semua golongan Moro, golongan sebutin Patani dan sebagainya. Itu pro sekularisme, perang meneh. Tidak ada selesai. Paham ya? Karena sekarang ada batas negara, batas komunitas, batas organisasi, macam-macam. Mulane kula saniki paham kenapa Quran niku kok khusus Nabi Muhammad sering ka. Nek sing gendeng kowe mas tetep kafir. Inasani aka wal aftar sing gendeng kowe mesti elek. Tapi enggak bisa kamu katakan nak segedeng ulama mesti elek orang mesti gendeng jenengan, mboten gendeng ulama eling-eling lho. Lho kula kiai lho ngomongnya tenan adil, saya juga kiai kula manis gedeng wong. Wong mesti lapor tiyang Gus yang niku gedeng jenengan wong kok gedeng omah, ora gedeng omah, lain gedeng aku. Kudu jelas. Karena kita sebagai makhluk hidup bertetangga tentu punya masalah sosial. Urusan dagang, urusan tahta, urusan wanita, jenis wong urip di masalah apa? Lalu kalau kepengen, kalau kadang nggak percaya teori-teori nopo, kados teori-teori pakar-pakar panik. Di Mesir itu dikembangkan Islam plural. Itu maksudnya itu supaya orang itu kembali ke posisi sosial saja, bukan kembali ke agama. Agama ditempatkan sebagai masalah pribadi itu sebetulnya bukan urusan negara dan masyarakat. Tapi individu menghadapi interaksi sosial itu biar tidak semuanya berbau nopo. Karena mau nggak kafir, misalnya kue kiai kuno penggawamu jamaah, seneng rondo aja ragilem mergo nganggur. Oh murtad wong ragilem dirabi kiai, ya tidak bisa. Wong nu rata seneng gue perkara ini nganggur. Oh orang murtad itu tidak amar kiai juga gelem, tidak bisa. Dia dengan prestasi jamaah itu tidak tertarik. Dia tertarik prestasi PNS, direktur BUMN. Jamaah itu juga prestasi ngelamar uang. Paham ya? Itu kan bodoh. Kalau rasanya jadi kiai. Saya tuh merevisi tradisi kiai yang dulu misalnya ngelamar ini santri saya. Kalau betul wani ngelamar terus. Gaya kalau orang uang deh. Kalau boleh mantu santri. Anak kalau kuliah ben mampu Islam. Ya siapa itu lagi anak. Siapa ya santri itu ya Islam. Tapi kita tidak bisa menjual kesantrian, kekiainan dalam konteks dunia. Menyenangkan masalah-masalah kan. Itu yang dipecahkan di Mesir di Indonesia. Tapi masalah ini tidak bisa tuntas di Afghanistan. Bagi ulama Afghanistan, orang berkawan Amerika itu sudah kafir. Dalile wa majatawallahu minkum fa innahu minkum. Berkoalisi dengan kafir berarti menjadi. Ya itu saja cara berpikir. Itu di Afghanistan, di Irak orang-orang berpikir begitu. Lah Indonesia ini boten. Mergo ulama itu tukang modifikasi. Ulama Indonesia itu modifikasi. Sing mujahadah ya wong iku sing nekani konser Dewi Persik ya wong. Saya ingin mimpin mujahadah, dari orang kamarnya partai, ya jejer Jadi cara malaikat menghitung ulama Indonesia, pusing. Malaikat itu nak tugas di Afghanistan, jelas mana putih, mana hitam. Tugas Indonesia apa? Pusing. Loh, enggak. Umroh tak ada gitu. Nak mau Afghanistan umroh, orang soleh Indonesia umroh, kita gigi malah kelar. Lu tekan kelar umroh paket partai. Bingung, malaikat tulis tengah Indonesia apa? Kok sing tukang sedekah? Wong sing deposito bank, siji zakat duwe iki. Sing anti riba, ora tau sedekah. Iya. Makanya di Indonesia sudah begitu. Wong wali nek kali Joko, itu. Umumnya uang nggak sampai kutai ku sunnah. Tadi Joko mah tampilan ireng terus. Repot. Ngumumi itu pun tebak-tebakannya pun repot. Umumnya orang Islam nak kesunatan babi apa? Kali Joko nggak bisa apa?
Pirang. Repot. Tapi itu hikmahnya besar. Indonesia adalah satu-satunya komunitas Muslim yang tidak punya masalah ideologi. Kok Islam itu pokoknya tidak tok itu. Wong sing ra salat ning Yogyakarta Islam kejawen ya tetep Islam itu keyakinan ulama Indonesia. Wah, artis bloter ya diyakini tetap napa? Islam. Lho pas jilbaban roman jadi ra jadi pelatihan wae Islam gitu biasa mawon. Pas bloter pas jilbaban itu delok jilbab. Bukan termasuk. Kalau di luar negeri itu jaga penghinaan. Orang biasa bloter kalau jilbaban jaga penghinaan. Nah, juga sebaliknya. Di Indonesia ada masalah. Jadi tingkat nopo ya. Mau tingkat kengawuran atau kefleksibelan. Mau itu bisa berarani ngawur atau fleksibel atau apa terserah. Tapi memang nggak bisa di Indonesia itu nggak bisa dikualifikasi. Jadi iki kategori apa jadi. Indonesia, negara itu Indonesia sama India. India yang masih India sekarang. Jika itu film-film India, ada yang gelem, jilbaban yang gelem, tapi tetap perlu praposing. Wong jilbaban, tapi perlu yo mojo takbir. Islam India itu begitu, kayak di Indonesia. Mereka di Islam Indonesia itu gawanan ini. Ya, foto ini, betul ini kalau cerita. Makanya sekarang masalah jihad dalam konteks naisem itu tidak bisa. Coba sekarang saya tanya, andikan Indonesia itu diserang oleh Arab Saudi, hukumnya jihad wajib tidak? Dan itu dialami oleh negara-negara kayak kasus dulu, Muawiyah diserang Ali diserang Muawiyah. Timur Leste dulu zaman Ibnu Khaldun. Seperti dulu Arya Penangsang, Gaya Diwijoyo, Sabto Widoyo, terus. Karena ngitungnya itu ya Jipang Panolan musuhan sama pemerintahan Surakarta. Paham ya? Kalau seperti dulu itu kan pakai terminologi kafir musuh muslim, tapi sekarang itu dibatasi hukum negara. Sekarang misalnya kamu itu sebagai warga Amerika Muslim, seperti yang terjadi pada tentara Amerika Muslim, untuk tugas invasi Irak yang Muslim. Kamu sebagai tentara Muslim atas nama negara tugas di Dom Aceh. Kalau keluarga dia itu sering ditamoni tentara zaman bapak. Nangis tentara. Saya ini tentara Muslim untuk tugas negara membasmi Aceh zaman Dom daerah operasi. Kayak apa tersiksanya sebagai psikologi Muslim? Kalau menangi murid-murid Ki Mahfuz Lerbos. Itu muridnya kata yang pernah Pak D taklek jalan. Itu dulu ketika Kartosuwiryo itu dianggap buat oleh fatwa NU. Itu kan halal diperang. Hizbullah sebagai anaknya NU bela negara nganggep buat. Ini ku muridnya Mahfuz kita belum pernah Pak D. Ya Allah, gak oleh pun nangis. Bareng tak serang ning alas lu pas do yakinan. Iya, kue tugas negara nembaki wong sing sedang. Ya. Tentara yang tuan bapak juga saya ini Muslim. Tugas negara basmi pemberontak di Aceh sing kadang ya pas sholat. Tapi kamu juga alami yang sama. Mereka atas nama instruksi harus menyerang tentara yang kadang juga sedang pas. Wong tentara yang nomor makanya yang terjadi apa itu tadi? Tentara Muslim atas nama negara penyerang Timur Leste semangat mereka kafir. Orang dia bukan psikolog. Podo tentara yang asli Medan yang Kristen yang punya sejarah dendam Aceh ya semangat. Makanya negara itu paling takut ngutak-ngutik sara. Orang di SBY dan Gusdur mereka ngomong sara do pelo, mereka ruwet. Termasuk tadi ini kalau katut pelo. Orang-orang pelo namungan jelas. Mereka yang mau takut. Bagaimana menurut Anda tentang agama? Ya kita sepakat agama didudukkan di atas segalanya. Bentuk itu ya rajul jelas. Mungkin akibat presiden. Bagaimana Anda mensikapi antara perbedaan agama dan negara? Agama adalah kita letakkan posisinya tertinggi, teratas. Maksudnya dia ya rajul. Mulai tiap pejabat mengakui posisi agama di atas segala. Di atas segalanya dia ya rajul. Ngomong-ngomong, karena rumput.
Kami kalau balen malih biar sampai tidak salah paham. Makanya saya itu setuju, sangat-sangat setuju. Saya itu terima kasih sama pembawa Islam di Indonesia. Delalah wali songo yang dikembangkan itu dunia sufi. Jadi fikih diajar tentang pondok-pondok itu nembe. Dulu wali songo itu hanya mengajarkan pasal setiap personal dihubungkan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jarang dilatih hubungannya dengan manusia. Jika mereka tidak bakat hukum bernegara itu kayak apa, hukum interaksi dengan non-muslim kayak. Akhirnya tidak punya masalah ideologi yang seruat kayak di negara-negara Timur Tengah. Kalau di Timur Tengah ruwet. Sama dulu Irak ruwet. Zaman Saddam, Kurdi, Syiah dibuantai. Jadi pemerintahan Syiah Saddam digantung. Begitu terus. Nah Indonesia betul masalah-masalah. Saya orang sholat, saya sufi. Yaitu aliran manunggal beli kawula ing sing ra salat tawakal. Indonesia ku seni. Wong sing ra salat, terus tawakale kuwate ra karu. Iya, kayak Indonesia pokoknya pengamat lah Indonesia pusing. Wong ra salat kok munamuni titik kersane Allah. Ora salat. Kuwi wali kok iki diajar tasawuf. Apa? Ada kata wong Afgan lain harus guru napa? Wis ngono ning pewayangan sunan-sunan sing syariat digambar amen keok sampai sing jadak-jadak. Kesunan kudus dianggap amen kalah terus sampai sedang. Ayo menantang dukungan Sunan Kudus kalah sampai tumbak napa? Kiblat. Jadi itu bukti syariat kalah sampai klene. Lah karo-karuan. Ya dadine ya teli. Tapi itu bagus menurut saya. Artinya karena tidak ada formalisasi syariat, tidak ada kudeta, tidak ada berdarah. Buat ini pulau cerita, sampean bisa bernegara secara baik. Terus ketika era Basim Asyari, dia kerja dari Maksumi. Gus Wahid ingin bernegara di dalam partai, rupanya NU hanya ormas di partai. Era Gus Dur ditiktokan. Era Muhaimin dipecah. Malah hasil itu yang penting bernegara. Orang mau berorganisasi artinya bernegara tanpa berdarah. Dan menurut saya itu bagus. Semua bentuk istihad yang tidak berdarah-darah itu bagus. Bagaimanapun kaidah kita adalah darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalah. Semua bentuk aktivitas istihad apa saja yang bisa menghentikan darah seorang muslim adalah baik. Karena apa? Kita saat beda hanya disalurkan lewat partai politik. Coba kalau kita beda kayak di Timur Tengah. Disalurkan lewat bom bunuh diri, lewat saling bantai, kayak apa gitu? Paham ya? Kita enggak, kalau beda disalurkan lewat partai politik, lewat PKNU, kok didiskualifikasi, mel partai liane, pokoknya boleh terus, penting orang perang. Lalu ini cerita kulo yakin tuh istihad ulama-ulama Indonesia itu benar, karena paling tidak ada mafsadah terbesar yaitu pembunuhan yang dihindari, yaitu lewat seni beristihad. Ikut afiliasi ke partai tertentu. Jika cara bernegara kita adalah berpartai, bukan teruslah pakai bom nopo bunuh. Coba kalau sampai kayak di Mesir, Ikhwanul Muslimin sidik-sidik bunuh. Ketika negara bisa menangkap sekali bersayap kutub digantung, melahirkan dendam sampai sekarang. Kok nanti di Irak ada Muqtada Asadar dan itu gimana? Moro dulu ada Nur Miswari, di Thailand ada Patani, nanti di Malaysia ada Johor sama mana itu Kelantan. Jadi ya, itu kan tidak ada selesai. Kalau Indonesia kan betul. Yang sekuler di partai DW, yang Islam di partai DW, yang spesifik ahli sunnah juga partai DW. Hanya seni cara berbeda itu masih dalam koridor bernegara. Sehingga itu sesuai kaidah fikih darul mafasid muqaddamun ala jalbil. Paling tidak kita masih pakai kaidah la dororo wala. Janganlah melukai, terutama sampai 40, sampai membunuh. Lalu kalau senang deh, kalau fatwa ulama, fatwa MUI, fatwa negara sama-sama anti ekstremis kalau senang. Boleh beda disalurkan lewat seni berpartai. Gue tak tukang bodoh ini lah, penting orang paling bunuh. Bodoh ini orang biasa, penting orang partai biasa bodoh ini yang pasar. Jangan kira yang tidak berpartai terlalu tukang bodoh ini. Cuma bodoh ini gak lewat partai, buat dagangan, buat apa gitu. Maksudnya terus kok cuti, dia kan sama
Sama kalau potensi bodoh ini kan tidak hanya orang partai. Kita mungkin sering bodoh nih, tapi saat berdagang. Paham ya? Kalau balik balik ya. Jadi sekarang masalah ngecap kafir mukmin itu sekarang diambil alih hukum naik negara. Dan itu repot. Makanya sing apik ora usah ngukumi. Kalau ada fatwa niku saking ulama-ulama Timur Tengah sing berpikiran jernih. Wa anta redaksinya gini. Kamu tidak akan dihisab Tuhan jika mulai bayi sampai mati tidak pernah menentukan hukum. Sementara kamu akan dihisab Tuhan saat menghukumi orang kafir, sementara hakikatnya dia adalah mukmin. Jika mananya tenan. Saurip-uripku ora tahu darani bos iku kafir. Iku ora ono hisab. Sementing aku ora darani mukmin. Kamane ya tenan jare. Kowe meneng ora ono hisab. Sementara nak gue darani wong mukmin sebagai kafir, nak iku mukmin tenan ono. Sementara ekstremis orang paling menuduh anggap wong mukmin ku kafir, karena cara ekstremis bekerja sama dengan orang kafir harus dihukumi. Ekstremis nganggo dalil apa wa may yatawallahu minkum fa innahu napa? Cara wong kuno mantasab berhabi kaumin bahwa napa? Jadi wonten fatwa, kowe tak urip-urip tidak menvonis seseorang itu tidak punya akibat tawa. Ini pulau setuju. Kalau Indonesia itu repot. Misalnya di Jakarta, artis-artis kalau diwawancarai, kenapa kamu tidak pakai jilbab pada muslim? Saya kalau pakai jilbab itu berat, tapi saya muslim yang taat. Jadi ragilum jilbab kan juga dari muslim ini taat. Alasannya saya sholat 5 waktu dan umroh. Jadi jilbab kan rakelar umroh. Umroh perilaku Islami. Nyatanya sing jilbaban ora umroh. Tapi belajar gak Islami. Emang yo pikirane dari kiai tak kok ana santane dhewe-dhewe. Kiai dhewe sak kata-kata dari ana santane lho. Malaikat yang tugas Indonesia itu super capek karena klasifikasinya ada jelas. Mumpun keselip kok. Ana jilbaban berdiri ra karuan, ana wong blodor malah donatur. Paham nggih? Ana sing hafid diamali, sing blodor tukang amal ora loro. Sing donatur blodor, sing didonatori para hafid, para kiai ora loro. Lho enggak itu nyata, donatur rata-rata orang Jakarta. Dari sebagian besar artis. Sing didonatori wong sing soleh-soleh rumah-rumah yang met. Ya malaikat oleh nulis dia. Jadi betul, malaikat yang Indonesia baru jadi betul. Kalau buatan jari, kalau peneliti, jadi orang tenang. Orang tenang, kalau buatan jari. Ya mungkin orang hukumnya untuk mau menengah. Lah itu orang hukumi, itu apa-apa orang hisab. Jadi bang hukumi klik. Di bang hukumi apa? Mengenai terminologi atau istilah munafik yang surat ini jangan dipukul rata. Kayo kanjeng Nabi Muhammad. Soal hukum dia ulama warasatul anbiya hukum dia tapi nak tetap maksudnya Rasul. Sing gedeng Rasul mesti munafik, sing seneng apik. Nek sing gedeng kowe ora mesti gedeng dia, gedeng kowe, gedeng jenengan. Kowe eling-eling. Wong ora seneng dia, ibu ten ora seneng dia, ibu ten seneng jeneng. Yo tunggale ngeten kok misale sampean gedeng cawe itu. Mergo sombong. Wong ora sombong lanang ora seneng itu, ora seneng kowe, lho itu dia ya tem. Kudu dibedakan. Ngomong ngene ora iso. Paham ya? Ini penting kalau aturakan karena sekarang di Afghanistan, di Pakistan itu sedang gemuruh karena cara berpikir di sana begitu. Orang yang tidak pro Taliban dianggap sekuler, kalau sekuler Amerika. Ya begitu cara berpikir begitu. Makanya menumpas ekstremis di Afghanistan susahnya bukan main. Karena cara berpikir begitu. Kalau dulu Indonesia enggak, ketika Kartosuwiryo bikin Darul Islam di ITI, NU berani fatwa kalau itu bohong. Padahal itu sukses dengan Kartosuwiryo tangga pulau, ini ada yang rembang, yang sulang. Fatwa itu tanggane golongan bagi Sri Bapak Mustafa Bisri. Jadi tangga Mas Mani napa? Jadi sederhana. Tangga Mas Mani napa? Tangga.
Tulang niku kidule Rembang. Lagi di sini manggon ning tengah kota Rembang. Mas Mai Songgol, hukum nasional gede gak karu. Aku tanya bertakok isian deh. Cara jenengan Islam sekuler sepundi? Masalah jin. Jaringan Islam liberal cara jenengan kafir napa murtad? Kok sering takon. Kowe pilihan kafir dan murtad, kurang sitok pilihane. Kafir murtad Islam mukmin. Nah, takane kafir napa murtad? Ya jawab kok. Ngapuran jawab di penjara kata jawab. Cara jenengan setuju gak bunuh diri? Aku setuju, aku kira rawan bunuh diri. Muni ora setuju, wis meneng. Orang muni apa-apa ya kok tetep ra karuan. Aku muni ra, aku pengen seneng. Mergo ciri utama manusa iku ora pati roh. Timbang aku muni roh dibeli iku. Paham balen male. Aku ya ora tau pengen seneng. Mergo ciri utama manusa ora pati roh. Timbang ya roh tapi dibeli itu banyak pertanyaan tentang Islam liberal, Islam kultural, terus ada Islam ekstremis, ada Islam pro negara, pro apa. Islam wartawan sama takut-takut itu mau. Nanti kalau setuju balik yang hadis bunyal Islam ala khamsin syahadati alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamis shalah wa ita'iz zakat wa hajjil baiti man istata'a ilaihi sabila. Mulai hadis itu apa? Jadi Islam apa? Islam menjaga zakat, ngakoni salat, ngakoni zakat. Sama ndak usah mikir detail. Iku mau syahadat tapi blondor. Iku kiai tapi medhit. Iku kiai tapi rawani perang. Lah iku enggak usah begitu. Pokoknya agar wong meyakini salat wajib ya kan sudah itu Islam. Bunyal Islam napa? Salahnya sendiri kamu menambah unsur-unsur sosial di dalam Islam. Misalnya terorisme atau ekstremisme itu kan lahir dari hukum sosial. Kekecewaan karena ketidakadilan melahirkan ekstremis itu kelahiran dari kekecewaan. Buktinya sekarang di Timika, di Timur-Timur orang mesti kecewa karena yang punya privat mereka yang menikmati orang Jakarta. Akhirnya banyak teroris yang menembak pegawai-pegawai privat. Di Irlandia teroris bukan Muslim, Irak itu bukan Muslim. Paham? Jadi teroris itu sudah identik dengan Muslim. Semua bentuk kekecewaan akan melahirkan apa? Teroris tarifnya itu orang yang mengancam keselamatan orang lain jenis teroris. Buktinya banyak wanita cantik jadi pateni itu yang mateni yo teroris karena mantan pacar kecewa. Tarif teroris itu apa sih? Orang yang intimidasi, menakut-nakuti. Orang karena kecewa pacaran juga jadi teroris. Kecewa karena adu warisan keluarga juga jadi apa? Teroris. Antar geng mafia juga jadi apa? Teroris. Nanti orang Islam udah bodoh. Ketika terminologi teroris hanya pada Nurdin kita terjebak. Mulai nak bento teman-teman gitu. Macam tobat gitu. Jadi bento itu apa? Jadi masalah terorisme itu bukan akarnya di Islam. Semua bentuk kekecewaan akan melahirkan apa? Terorisme. Mantan kecewa, mantan pacar kecewa bunuh. Mantan antar perjahat, pembagiannya keliru juga membunuh. Antar geng juga apa? Orang privat Timika kecewa juga dengan demikian terorisme itu bukan unsur Islam tapi unsur karena apa? Kekecewaan. Ya jelas masalahnya. Jadi kalau nyuwun sangat ya. Jadi kalau kami balik ke teori ilmiah ya, kata gene Quran itu memang rujuknya hanya Nabi Muhammad. Soal ada kias hukum analogi memasukkan ulama itu hanya hukum apa? Kias. Karena memang sekarang ulama posisinya warasatul. Tapi marisi dakwah itu orang marisi maksume, paham ya? Marisi dakwah itu, iku dakwah setengah hati, sepenuh hati yang dakwah Nabi gue ora banding. Tapi boten ngarah marisi maksume Rasul. Pameling-eling, namung marisi dakwah, boten marisi sifat napa? Mas. Bon terus. Lau ya didu namal jaan. Umpama padha metuki sapa munafik maljaan ing nggon mirip. Ya jauh kang iso padha delik sapa munafik ilahi maring malja au madharatin utawa metuki ing pira-pira guwa sing jero gunung jenenge madharat. Saro dibatekse pira-pira guwa sing ning gunung niku nak bahasa Arabe madharat.
Nak mudakholan gua sing tenggene tanah datar. Aw mudakholan utawa nggon iki persembunyian. Padha iki maknane iki gua. Mau dian iki tempat ya 10 akan iso padha mancing sapa munafik ku ing maute. Lawal law yektine padha mengo sapa munafikin ilahi to menuju sapa munafikin ilahi maring maute. Wa hale uta munafikin ya sebabuna iku padha kesusu ta padha tergesa-gesa sapa munafikin. Ya saruna tekse tergesa-gesa sapa munafikun fituhuli ing dalem masuk ning ngene mutakolan iki. Wal insirafu lan ya si al insirafi lan napa mengo angkum sing sira kabeh soan kelawan cepet-cepet layar dulu kang iso ora balekno ku ing insirafu se ono apa perkara kuwi. Kal farasi kaya dene jaran aljamuhi ingkang pedhot. Wa min gumlan setengah munafikin man ute wong yang juga kang nyek sapa man ka ing sira. Yu ibu ka atau ya ibu ka engkang nyepelekno atau engkang menghujat sapa man ka ing sira sedekah ing dalam masalah sedekah ai fikos sedekah sing dalam bagi sedekah fa ina utu mongkolamun den paringi sapa munafikin min hasangi sedekah robi mongko padha rido sapa munafikin wa ilam yutaulan nalikane ora den paringi sapa munafikin min hasangi sedekah ida nalikane te munafikin ya sotuna iku padha gedeng sapa munafikin. Walau anak gummo tak temen munafikin rodu iku padha puas sapa munafikin mak ing apa wae ata ingkang paring gum munafikin sapa Allah wa rasulullah minal gona ini sing pira-pira gona wa nafsiha. Lan padane gonain. Wa qalu lan padha ngucap sapa munafikin hasbuna wa te kecukupan kita kafina te kecukupan kita Allah. Sautina bakal paring nang kita sapa Allah mesti sing anggere Allah wa rasulullah lan utusane Allah. Min goni matin sing goni mak ukra ingkang liya. Matek perkara yaksina kang nyukup pemana ing kita. Inna ila wahi rohibun. Inna tatene kita ila wahi maring Allah rohibun lagi seneng kabeh. Ayuh nina yang kene mugene sapa ana iki. Wajah pulau tiga pulau lakana peran lagu ngektine ana pori to yo peran be apik lagu bagi munafik. Wis kula terang sing masalah boten tekan. Niki rumono tenan iki masalah boten tekan iki penting iki. Masalah sedekah. Kula critani kronologi ini masalah sedekah. Wa min hummayalmi juga sedekah. Orang munafik itu selalu mengkritik Nabi dalam hal kebijakan pembagian apa? Sedekah. Sama munafik nyalahno Nabi terus dalam hal pembagian apa? Kulo tak cerita, kulo sebagai ulama tak cerita. Masalah ngelola manusia pancen paling aneh. Ya, ngelola manusia pancen paling aneh. Kowe nek ana wong melarat mbok kei terus mari manja, mari ngelamat. Gak buka ikliru, wong marah orang apa? Kalau tak cerita masalah kontroversi. Rasulullah gak ada adatnya. Misalnya pulau di Tuani Mustafa. Urip-uripe saya ini ngaji pulau. Padahal rata tak kayak duit, ngaji terus. Wonten santri anyar lagi rong-dino ngaji tak kayak duit. Lah mesti sahabat kan protes. Lho padha-padha ngekeki duit ane santri sing kawak iku ngaji lagi rong-dino kok dikeki napa? Lah Nabi dia sebagai tokoh sering punya sikap yang secara lahir kontroversial. Napa kontrol? Akhirnya sahabat banyak yang protes, ya Rasulullah. Bagaimana Anda tidak memberi santri yang lama, sementara santri yang baru jenengan tak tiba? Jawab Nabi, saya ini suka mengasihi orang dan pemberian saya itu menyelamatkan dia dari neraka. Maksudnya ternyata itu yang disebut mu'alafati napa? Wong ngene iki senenge kiai perkara tiga ijazah tiga itu. Nah orang yang rapat itu. Sementara sing koyo musuh waru ben ora dikai popo wis seneng wani mati. Yo ben wis kabeh ikhlas terus no ae ora arep-arep. Kok malah ikhlase batal, Pak. Ikhlase mari napa? Lho niku kula gadah cerita. Gadah cerita otentik. Niki kula tak cerita. Ben sampean ngerti ilmune dadi tokoh paling berat tak ngadepi niku. Kanjeng Nabi niku tiyang Mekah. Saurip-uripe teng Mekah. 13 tahun sakwise teng Mekah gagal mergo dihujat terus pindah teng Madinah. Ditulung tiyang napa? Madinah. Ini disebut tahun Hijriah. Teng Madinah 10 tahun Nabi sukses luar biasa. Akhirnya penduduk Mekah sing dhisik gedeng Nabi saiki Islam, termasuk Abi Sufyan presiden napa? Mekah. Presiden Mekah niku Islame badha vaksin napa? Mekah jenenge Abi Sufyan. Barang tong Madinah harta melimpah dari ngene mana ana penduduk Mekah nabinya ke iku wedhus nganti 100, 200 wedhus 100 wedhus. Lah sahabat Ansor dek wedhus kurusi ta ora digawe. Lho iki kisah nyata sampeyan delok teng riwayat Ahmad.
Akhirnya sahabat Ansor sing nom-nom gunengan. Jenenge wong ya bisa asal usule. Maksudnya wong ya kanjeng Nabi. Padahal ketika sahabat Ansor, wa suyufuna taqturu min dima'ihim. Pedang-pedang kita itu masih basah dengan darah-darah wong kafir-kafir itu. Lho saiki Islam lagi rong dino ambek Nabi dimanja kayak begini. Walhasil itu salah paham itu terjadi. Akhirnya ambek Nabi diceluk kabeh. Sahabat Ansor disuruh di tempat tertentu. Sahabat Muhajirin badhe derek masuk kados Abu Bakar Umar karena sampai Nabi dilarang. Selain sahabat Ansor tidak boleh nopo. Itu pidato Nabi paling dramatis dan itu saya tiru sampai nanti saya meninggal. Kulo tiru. Nabi pinter oleh ngandaninya. Apa betul? Kalian ngomong demikian? Iya ya Rasulullah. Bagaimanapun itu tidak adil. Bagaimana kita yang bela jenengan tidak pernah jenengan kasih apa-apa. Sementara mereka yang baru Islam jenengan kasih bah. Mereka ngomong Mekah itu tak usah Islam orang Medina. Ya lo upeti deh Nabi. Mereka dianggap sana. Nabi Sufyan pernah pakde, Pak mereka dianggap nopo. Nabi oleh pidato yang terkenal. Kulo hafal. Tapi persisnya. Amatar dona ayarji annas bisati wal bair watarjiuna antum bi Rasulillah. Wong suwante ini iku senenge wedhus mbek unta. Mergo suwante ini kepintu dunya tak wedhus tak unta. Mereka kembali nggawa wedhus nggawa aku ra gak melu. Kowe balik nggawa aku. Watarjiuna antum aku sabar atur dolan Rodina ya Allah Rodina. Mulane usirine kena apa Nabi disarekno ning Madinah. Nabi tiyang Mekah. Disarekno teng Medina. Mergo wong Mekah rono ora goleki Nabi, golek wedhus sampe unta. Sementara wong Medina mau entuk Rasulullah, akhirnya Nabi disarekno. Akhirnya wong Medina wong Ansor kula rido sak urip-uripe mboten jenengan sukani napa-napa. Tapi malah entuk ibadate sinten Rasulullah. Ini wa amatardo na ayarji annas bisa diwal bair wa tarjiuna antum bi kan kalau jadi kiai, baik kalau seneng-seneng ngajinya jadi kalau kan ramah teman-teman mau senengnya pas ngaji berngaji, ya usah seneng kalau perkara atau gaya kopi teh mana repot. Biasa seneng ngaji, kalau saya ini medun pakat mau terima seneng teh, mana turun tadi. Kan kalau paling rasa seneng kita mau nih yang seneng kalau ngaji betul seneng. Biasanya senengnya perkara ngaji, malah saya ini seneng perkara mana ini medun apa? Medun apa? Itu kiai harus berlatih menjaga energi ikhlas itu harus dilatih. Karena orang itu pasti pernah bodoh. Artinya bodoh ngeten ya. Kiai-kiai yang dulu kita khidmati, apa lu orang di duwe, apa tuku susu anak era di duwe, itu nak wis tuwa era do sugih blegedu. Paham ya? Nak wis sugih blegedu level Jakarta duwe mitra. Iku kelasnya mangane kongkoi-kongkoi ning restoran. Lah sing derekno tetep kere. Iku nak mbok latih ro duwe, malah latihan ora ikhlas. Mana ikhlas rasa batal, paham? Jadi ikhlas rasa nopo? Paling ngeri kalau ikhlas batal itu ngeri. Itu lagi nanti gak jatuh ngotot. Sahabat yang punya reputasi ikhlas, kayak Abu Bakar, Umar, sahabat Ansor, bukan dikasih paham. Tapi orang-orang Mekah yang Islamnya anyar dikasih banyak. Itu tes-tesannya amatardo na yarji anna subis sati wal bair wa tarjuna antum nopo? Virus. Akhirnya orang-orang soleh kados Ansor Muhajirin untuk kanjeng Nabi. Ini ku kanjeng Nabi akhirnya disayangno teng pundi? Wong Mekah tetep untuk dunia. Nganti saiki kelakuane ngono iku ono silsilah. Di wong Arab sing saiki turunan wong Mekah sing dhisik bareng Islam njaluk wedhus njaluk Jadi kalau kaget atau budik juga kaget. Ku mono turunane wong-wong sing tak usah Islam njaluk wedhus napa? Sementara Medina mboten. Sampai tak ceritani geopolitik. Kanjeng Nabi nganti wafat teng Medina. Abu Bakar jadi khalifah di urip teng Medina. Umar urip teng Medina. Tidak ada sahabat yang mau kembali ke Mekah. Akhirnya ulama-ulama takut-takut. Bukan ada ulama yang urip teng Mekah. Imam Syafi'i, Imam Malik urip teng Medina. Mulane Mekah mboten nate gadah tradisi keulamaan. Nggih, Mekah ini mboten gadah tradisi keulamaan. Tahu-tahu dikuasai Wahabi. Mulane wong kok Said Muhammad disempar-sempar nang Mekah. Ojo kaget kena Mekah tradisi keulamaan. Kok mulai dhisik sangka Rasulullah sampai sahabat ora tahu nek seneng manut napa Mekah. Termasuk ulama-ulama besar kata Imam Malik ini mboten purun nang Mekah.
Nganti kabudut teng pundi? Imam Bukhari itu wonten masjid Bukhari ya teng pinggire masjid Nabawi. Uripe ya teng pundi? Sehingga tradisi keulamaan teng Mekah terputus. Sampai sama gitu. Jika sampeyan golek hadis teng Mekah, golek ilmu teng Mekah kan ilang. Sing ana pasar sen iki. Mboten enten ulang. Jadi ulama atau Mekah pendak haji mau, berarti niku doang teng Medina. Ini ceritanya apa? Jadi sampai ojo kaget, kenapa Mekah yang induknya Islam tapi tidak diikuti oleh ulama seluruh dunia. Wong India di tradisi dhewe kados jamaah tabligh. Ning Indonesia di tradisi dhewe kaya NU Muhammad. Ya, jadi Islam sak dunia aku yakin Mekah itu ini. Tapi ikhwal ibadah bali lo kabeh. Ora ana sing anut standar Mekah. Ulama sak dunia bali lo kabeh, boten sik kabeh bali lo. NU bali lo urusan kunut, wis ora Mekah ra kunut tetep itu. Muhammadiyah bali lo perkara tarawih, wis ngerti disuting 20 rakaat tetep bali lo wolon. Jadi NU bali lo kunut, Muhammadiyah bali lo tarawih. Lho ini tenan. Kenapa kok wani bali? Lo perkara tradisi ulama di Mekah sudah punah, sudah apa? Punah. Enggak punya tradisi keulamaan. Dulu gak ada sanad. Dulu saya Mahfud Abdul Musi, orang termasang alim. Saya sinten Mbak Umar Nawawi Banten. Terus sinten saya Mbak Khalil Bangkalan itu enggak ada yang terapkan di Mekah. Termasuk wonten petisi Nahdlatul Ulama zaman Pangeran Syarif itu isinya ya protes. Sampai ngerti. Kenapa? Karena dalam sejarah Mekah itu tidak sempat dibina Rasulullah. Rasulullah kalau tahun di Mekah gak sukses, gagal, amin di teror terus. Yang Medina sukses, bareng sukses orang balik temudi Mekah. Mulanya bareng Kanjeng Nabi Ba'da Fatih Mekah ini ben sampean ngerti ya, Ba'da Fatih Mekah. Nabi itu asik. Asik lungguh teng asli sofa. Asli sofa nurian tempat dalamnya Nabi. Nabi dalamnya sekitar asli sofa. Nabi itu asik Ba'da Fatih Mekah. Asiknya Nabi sakjane mergo ngerti saiki Ka'bah iku ora dikelilingi berhala. Ya mergi Ka'bah pun mboten dikelilingi napa? Tapi sahabat Ansor sing daerah Nabi curiga. Amar rajul fa'adrokat ghurafatun fi ahli wa ulfatun fi ashirati. Jenenge wong mesti kangen ke kampung halaman. Jangan-jangan Nabi gak gelem mulai. Mergo Nabi kita asik. Kita asik bercengkrama ketemu kanca-kancane pernah misanan kados putrine sinten? Abi Sufyan ketemu Abi Sufyan. Enggak terus Islam mendadak terus. Mulane Fatih Mekah mandat olah darah Abi Sufyan bahwa napa? Amin, terus dilindungi. Bareng kita asik. Akhirnya sahabat Ansor komentarnya mirip. Jenenge wong mesti luwih seneng kampung napa? Halaman. Akhirnya bareng ngoten Nabi nimbali sahabat Ansor. Apa betul kalian ngomong demikian? Iya ya Rasulullah. Akhirnya terkenal al-mahya mahyakum wal mamat mamat. Aku urip mbek kowe, aku mati ya mbek kowe. Jadi ada garansi dari Nabi mesti konflik. Mergo al-mahya mahyakum wal mamat. Lan saiki nek ana kiai ra konsisten ora niru Nabi. Nabi napa? Kiai itu dianggap pejabat. Ini mergo duwe santri sing samina wa atona. Sing cara partai politik dianggap konstitu. Barang diwongno pejabat, nak jaban pejabat asing mek santri saiki ora asing. Iku jenenge kadang lali napa? Kowe dianggap wong mergo kiai, dianggap kiai mergo duwe santri. Jaban santrinya ra asing ora napa. Tapi kayak diwongno pejabat perkara santri. Perkara masuk-masuk rakyat nih. Lah tapi kok nek kenal pejabat mesti luwih asing jagongan mek napa? Jangan pejabat kuwi enak, Pak Yai mau makan apa? Mau beli tiket pesawat. Padahal dengan mbek santri. Kenapa dong mulai? Sampe telah. Tapi akal usulem iku habis akem, paham gitu loh. Mulane kula mbek modern nang paling asik nek pas ngaji. Muga tak anggap ora kata nggak lali napa. Iku akhirnya Kanjeng Nabi dawuh al-mahya mahyakum wal mamat mamatukum. Akhirnya Nabi balik ke Madinah. Barang badhe kondur ke Madinah Nabi meriang kudu gerah. Itu wonten hadis sahih sing kula tiru tenan. Iku Nabi dawuh, "Ya Allah, inni a'udzubika an amuta fiha." Ya Allah, lindungi saya sampai mati teng Mekah. Wabi kan dendame dong. Ya Allah, sampai kalau mati teng Mekah.
Mana kita sudah kok kena apa Gus Ba itu kok dingin-dinginnya BKJ rasa melok-melok bener lagi. Rasa melok kenapa? Nabi seneng kaji dia mau ke urusan. Dan aku lah seneng kaji Nabi. Meriang. Akhirnya Nabi disebadari pangeran sempat sehat. Akhirnya sakit langsung tembudi. Sampai wafat. Sampai nomor. Mulanya terus terkenal Al-Mahya Mahyakum Wal Mamat. Mulanya dalam sejarah. Wong Mekah sing manen dunyane Islam. Ku zaman Nabi badha pati Mekah sing manen ghanimah wong Mekah. Nganti saiki sing manen kaji ya wong Mekah. Adol kaji ngadol dhuwit triliunan. Lha wong kabeh ya nek tok sugih pemenang Mekah ngono wae. Jadi Mekah itu iso sugih barokah adol kaji. Kaya mbah-mbah iso sugih barokah ghanimah. Paham? Gede ngomong kaya, tapi tenang ya oleh. Semoga biasa-biasa. Itu tenang. Kalau lah sebagai orang yang sering baca sejarah, bisa dendam. Gini apa? Dendam. Kok kemperang aturan. Itu sangatnya angin ya karuan aplikasi. Masalah vaksin meningit. Ini kurang jelas sama unsur bagi. Kamu yang memutus rawani tak kok Mekah. Mekah itu biasa kerjasama dengan Amerika. Jadi tidak apa-apa. Tegal suaranya ada muni apa? Nah, apa muni tidak apa-apa, ra usah muki rono ditelepon ae muni dak. Suaranya ada tetep ae muni dak. Lu ora kaget wong sejarah ya wis ngono. Ulama itu boten kekerasan sing teng Mekah. Terakhir ya Habib Zain bin Semit yo. Habib alim saking Bogor sing alim ngurus urip-uripe. Iku nggih uripe teng Madinah. Apa sama? Lah ulama kalau ini cerita, sahabat ini zaman ngerti. Sahabat kados Abu Dzar, kados Mu'adz. Niku era Umar ra kata futuhat. Iki rumono tenan. Era Umar kata napa? Futuhat. Umar niku gawaipun futuhatipun ngantos Eropa Timur, termasuk Azerbaijan, Tajikistan. Niku sampai Eropa Timur. Termasuk nglahirno daerah Bukhara sing akhire nglahirno Imam Sinten. Niku era Umar. Umar sebagai Amirul Mukminin teng Madinah itu sempat akeh sahabat-sahabat sing sakniki jauh dari Mekah Madinah. Ini sing sampai teng Eropa Timur. Ditakoki Ibu Umar. Hei Abu Dzar, para sahabat, kowe ra kangen Mekah. Wong kowe dhisik-dhisik wong Mekah. Jadi aku nek aku ning Mekah paling banter ibadahku tawaf. Paling banter ibadahku tawaf. Nah aku ning kene nyebarno Islam. Piye wae ciri utama Nabi nyebarno apa? Banyak sahabat, ada yang ke Cina, termasuk yang ke Tatar, ke Selat Malaka, akhirnya ke Garok, Sumatera Wandi. Makanya banyak sejarawan yang meyakini Islam dan Aceh itu bareng periodenya Sayyidina Ali. Paham ya? Masuk Islam dan Budi, Garok. Karena orang meyakini ya dengan Jalur, dari muridnya Sinten, Sayyidina Ali. Kalau orang-orang nasi Garok termasuk yang setuju. Sampai malam setuju di Sing Tembudi. Panjang itu urusan sampean. Aku pokoknya di Sumatera Barat itu loh. Matanya kita pernah pulau kan. Jadi betul ini pulau tambah percaya bahwa teori yang di kitab itu benar. Misalnya yang ditulis Ibnu Battuta atau yang ditulis yang terkenal itu Ibnu Khaldun. Nama Muqaddimah itu Ibnu Khaldun. Ini ketok barokahnya kan. Barokah huruf si Abu Dzar, huruf si ulama-ulama. Gue sebalik ke Mekah, mereka paling banter ke Mekah ibadahnya ramong toh. Ini ku ketok barokahnya. Uni Soviet, zaman Uni Soviet, itu kan komunisme sebagai ideologi negara. Ateisme juga sebagai ideologi negara. Mereka dikooptasi oleh sistem yang komunis yang ateis. Tapi bareng Uni Soviet pecah, itu langsung menjelma sebagai negara nopo. Iku nunjukno Islamis mendarah mendaging. Wong dikooptasi puluhan tahun oleh negara. Ora terima oleh wong sugih, oleh negara. Puluhan tahun dikooptasi oleh negara, kok tetap Islam taat. Sekali negaranya hancur, langsung mendirikan negara. Iku baru kayak sahabat enggak gelem tawaf, paham. Ya gelem balik ning Mekah mau nikmati napa? Ana iki dadi wong Islam yo nak ben kaji pisan ae iki. Kowe nak tepak. Cara tepak jihad mawon, maksudnya mulang. Paham ya? Kowe nak kowe bunuh diri ora joto, apa jihad? Paham ya? Mau mati ya.
Kulo termasuk ulama. Kulo sering, kulo boten sombong. Kulo sering ditawani kaji sing seneng kulo juga. Kulo kadeno Gus gratis. Tapi ora kaji 30 juta. Atau bagaimana aku tak nggo tuku Quran tak kirimno ning timur-timur tanti tak koni mulang. Ini kulo kaji, ora ora gelem, Pak. Ulama kon kaji. Itu kan apa andi dia kaji apa ya wis. Enggak kalau saya nggih, umpama kula wonten tiyang sugih, ngekek dhuwit kula 30 juta, kan nggih kaji, ambek kan nggih ngembangno Islam teng daerah terbelakang. Kula mesti ngilah sing ngembangno Islam teng daerah terbelakang. Karena saya ulama. Ulama ciri utama tugasnya adalah membacakan Quran, mengajarkan Quran. Orang Quran ciri utama ulama tawaf mboten. Lho, mboten kuyon kula tenan. Ciri utama ulama tenggen Quran ya Rasulullah yaqtu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba apa? Ciri utama ulama itu membacakan ayat-ayatnya Allah wa yuzakki. Nggone Quran cerita ciri utama ulama itu tawaf mboten. Kula mboten gedeng kaji mboten, tapi padha-padha nilai. Nggih kula kapan-kapan nggih. Kula nak cerita tentang santri-santri aku kaji kepeksa ditetir di duwe. Dadi yo kaji iki kepek. Kok nek di duwe diwajibno napa? Kula saiki utang jasa. Jadi barokah Islam teng Eropa Timur termasuk teng Uni Soviet. Iku barokah sahabat sing ketika difasilitasi umat disuruh kembali ke Mekah mboten purun napa? Akhirnya mereka meluaskan Islam di penjuru dunia. Barang jadi Samarkand kan nglahirno ulama-ulama besar kados Imam Bukhari. Samarkand nglahirno bapak Sunan Ampel, Ibrahim napa? Asmarakandi. Sunan akhire Asmarakandi tenggene Tuban. Asmarakandi kalian desane bapak kula namung 3 kilo. Bapak kula nasi kawasan. Nglahirno Sunan Ampel nglahirno Sunan Bonang. Barokah Islam ning Eropa Timur, barokah sahabat sing ora kepengin to. Waran provokator awak. Lha kula sing ngaji kula tengene Bojonegoro iki biasa kelompok kabeh iki ya. Nah, kalau tiang-tiang sajane Gus Bayu ngrugekna tapi tangan-tangan yo bener. Mergo dene sadar. Piye wae aku kabeh ya dagang. Apik ya kok jujur kowe Pak apik waras ta ngene lho. Lah kowe Pak apik jujur. Bagaimanapun yang unsur bisnis ya ada bisnisnya. Orang tak kok su, ya oke itu baik. Kalau ada kajian itu baik, mergawe ya baik. Tapi kalau semua umat digerakkan untuk senang haji itu salah. Kewajiban Islam tidak hanya haji, kewajiban Islam termasuk menyebarkan apa? Kalau bolak balik masuk tengah ini kita tempuh ikuti kalau bolak balik masuk. Pulau itu sering kan lepas haji tonggo pulau. Mulai nyai 2005 nanti saat ini tiap tahun pulau tukang lepas nopo. Ya kalau tapi itu kita standar. Ya sing haji ini jenang haji ini ibadah. Ibadah ini bukan haji mau. Sampean melarat sabar jeneng apa? Pulau kiai mulang jeneng apa? Ibadah. Tiang sugih dengan kelar haji sedekah gitu. Mungkin ibadah haji ini bapak ini ditompo pangeran, kami mungkin ibadah jenengan yang di luar haji yang ditompo nopo. Tahu-tahu seneng, dapat terus penting haji tidak ada gede. Dari penting haji gak ada apa? Gede. Lupa. Saya niru Rasulullah. Rasulullah itu kalau ditanya ya begitu. Ada orang miskin tanya, ya Rasulullah itu orang-orang kaya bisa haji, bisa sedekah. Lalu kita yang miskin gimana? Jadi Nabi, inna bikuli tasbihatin sudah. Oke, mau tasbih ya ibadah, mau tahmid ya sudah. Jadi kita harus terbiasa memposisikan seorang muslim semuanya berpotensi ibadah. Coba pepes nyangoni gue sing ambek berangkat aman ngelem. Wah, hajjul mabrur ra salah jazaa'un apa? Lah nek masalah hajjul mabrur ra salah jazaa'un jannah mangko la ilaha illallah ya dakhala jannah padha luwe murah malah luwe apa? Loh. Iku hadis BRI. Lho kok biasa lho ngomongin di depan jamaah haji. Sing haji kula omongi, enake keramat gak yo ora gelo lha. Sing haji kula omongi pancen wonten hadis al hajjul mabrur raisa lahu jazaa'un ilal jannah. Tapi nggih wonten hadis mangkola la ilaha illallah ya dakhalal jannah. Dadi kudu jelas. Paham ya?
Lah wong larat sing mriki sedanten wis sekolah la ilaha illallah. Ya gak sekolah. Padha. Terus alam di dua sebenarnya hati, kalau jadi, kalau tetap hati. Ora perlu buat tani iki biasa mawon. Jadi kalau dia nak haji ke cerita, kalau wingi berhubung teng pondok ibadah kula mulang, sakniki badhe kaji ibadah kula to. Selesai. Jadi jelas. Jangan katakan kalau sekarang saya ada haji tidak ibadah. Saiki ibadahku yang mulang. Yatlu alaihim ayatika yu alimul kitab napa? Wa hikmah. Kula niku takoki santri-santri kula sing teng Mekah, kula tawaf dibaduri. Kula namung pisan to. Santri-santri kula Gus, mboten umrah malih satu malih. Cangkem ulang kok kontor. Kula niku betul kitab Bukhari tenan iki. Akhirnya murid-murid Sayyid Muhammad tak kata ngirian ngaji kula. Nggih pun Gus ngaji Bukhari mon beten ngaji. Jadi kalau dengar dalur ngaji Bukhari teng pinggir kata iki. Tapi gue rasanya gitu, karuan ngaji be ulama. Kulo itu perkara utang jasa. Islam nyebar teng timur teng putih Eropa timur. Niku baru kaya sahabat sing boten enak awak balik teng Mergo jare aku balik nang Mekah wis santai, mergo Mekah wis Islam kabeh. Paling banter aku nikmati tawaf. Sementara aku ning kene iso nyebarno napa? Niku baru kaya termasuk tok Imam Bukhari, tok Samarqandi, bapake jeneng Sunan pindah ke Gujarat, di India, sesuai Temangsan, Tupak, terus naik Sunan-Gunung di murid Kalijogo, Temangsan, Jogja, Kejawen, terus Joko Tingkir barang itu jadi sampean-sampean ini. Tapi itu baru kayak sahabat, yang bosan toh, paham ya? Bukti nyata ini ngoten ya. Kalau tidak saking tuanya, tidak mungkin ketika Uni Soviet bubar langsung jadi negara apa? Saking tuanya, sehingga Islam sudah mendarah apa men? Nah, Islam anyaran ra mungkin duwe nyali ge negara betul mungkin. Iya to, nggih. Malah nek kula nyuwun nggih, nek video iki nek saksi monggo, tapi ora didramatisir. Kiai ini ora dalil berlebihan. Padahal haji ngene-ngene dosa wae di sepuro dosa. Nama masalah dosa di sepuro hadis ora itu to. Wong sing wudu ya dosane di sepuro. Ada riwayat hadis wong sing mlaku ning masjid niate salat tok ya dosane di sepuro. Ora hadis tok. Wah, tak interupsi tenan ana kiai pidato mlepas haji berlebihan tak interupsi tenan. Nek ngen kula rawani tenan. Wah, kadhe kula rawani-wani tenan. Wah, boten wani. Ben meriang. Oh, buat wani, orang wani, tak jamin. Nah, dia ini singkat lepas buat wani. Oh, anak kalau masih buat. Ini mau ke? Kalau pidato ini gelem ragilem pidato itu, maksudnya. Kita udah buatan kapal, nganti tadi saya belum. Gak, seneng aneh belum. Ya, makanya kiai yang pinggir lo, awas kita pidato nggak kasih berlebihan. Coba ya, kita ini yang aktif. Dari awal haji kan nomor 5. Yang pertama syahadat, sholat, zakat. Dan mayoritas umat Islam itu melakukan yang nomor 1, nomor 2. Itu syahadat sampai lu nomor 3 loro ora tau mbok elem sundel langit, sing nomor 5 kok mbok elem sundel langit. Itu perkara order lah piye. Lho nggih to. Ibadah syahadat sholat itu kelas meneh rak nomor 3 loro. Kowe ra iso ngelem, ra iso muncul. Sing ibadah nomor 5 kowe iso muncul. Gara-gara apa? Gara-gara order apa? Kalau nak pidato ni kadang dia tak terus no. Namun haji, mungkin Ka'bah ini jenisnya tawaf. Mungkin tawaf dia wiridan ini labbaik Allahumma labbaik la syarika lak apa? Labbaik. Dia sami jalan wiridan itu yang Islam sing boten keluarga. La ilaha illallah la syarika lak. Bisa. Mungkin teng Arafah kesunatane nggih istighfar nggih sami. Teng mriki kesunatane napa? Istighfar. Sami ta. Paham ya? Lho mungkin. Sampeyan bacino. Kok nek gone raudha kesunatane maca selawat teng mriki kabeh wong Islam nggih kesunatane maca napa? Sampeyan kelangan duit 30 juta. Misalnya orang Islam di duit 1 juta. Haji 30 juta itu ringan sekali. Lebih berat wong Islam ditetir duit ra tau duit. Iku rido mek kodok dari pangeran luwe
Wong ibadah luwe angel ganjarane luwe gede. Lho nggih, kula lah merasakno. Kula ngomong kelar haji itu tidak merasa lebih afdal ketimbang wong sing ditetir pangeran melarat tapi tetap nopo sabar. Lho Abdul Qadir itu tokoh wali. Beliau terhormat, dikenal khalifah. Tapi tetap ngendikan al-faqir sabir Abdul minal ghaniyyin sakit. Wong fakir sing sabar luwih apik timbang wong sugih. Wis ditetir juga kelar kaji paling banter kelangan 30 juta, sementara dia 400 juta. Coba kamu ditetir miskin. Mas kuwi bendina ora diblonjo lawang dijejer bojo wah repote gak karuan ngono. Repote gak karu. Lha kok nak rido swarga lho. Paham ya apa? Iku lho biasa ngomong ngoten iki ya. Jadi nak ora kaji kula lu sing rumah pidato seneng sing ra kaji dibanding aku. Awak ana wong gitu. Nggih boten maksud kula ben adil. Sing kaji karuan wis apentok nikmat roh Ka'bah ora utuh. Kok tambah-tambah? Wong wis berlebihan over mesti napa? Sing sampe entuk nikmat ya keben mampir roh Ka'bah ora utuh. Saiki sing ning omah. Sing kire-kire napa? Ya kula jeneng Allah. Kula diben nggih haji, kapan-kapan nggih. Tapi nggih biasa. Cara kan pamit biasa. Alhamdulillah kalau badai ibadah mulang, tadi variasi ibadah apa? Sampai anak marah ibadah sabar, nanti juga dekat lewat mau, nanti ilmu yang mulang. Kalau nak mulang nggak tahu lah. Itu yang dilupakan umat Islam. Iya, pertama surat Quran turun, itu Allamal Insan apa? Malam. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Sampai akhirnya Allamal Insan apa? Malam. Dan Islam abadi sampai sekarang ora baru kayak kaji, baru kayak wong mulang. Loh enggak. Orang bisa melogika bahwa Allah itu satu, Tuhan itu satu itu baru kayak wong mulang. Wong luwe ngagumi teologi Islam timbang Kristen yo baru kayak wong mulang. Wah kula mbok kuat kaya apa yang mulang iku. Kulo fanatik ya. Yo kulo teng pinggire Ka'bah ketemu santri-santri nggih mulang. Wis ono malah Gus. Sampe mulang kentok. Iya. Biar jelas maksudnya, nggih, sampai saiki ana barokah Islam tenggene Panjalu cara sampeyan jadi terkenal ya muridé Sayyidina. Ah, murid urusan mulang ta to. Sampai saiki ana kalimat tauhid sampai ke undi-undi barokah tiyang napa? Ben sampai ngerti peta napa, Mas? Mulane kanjeng Nabi akhirnya haji namun pindah. Dalam riwayat Nabi namun haji namun pindah. Tapi nak mulangi Nabi jutaan kali ora sandalan-dalan apa mulang. Nabi haji namun pindah, tapi nak mulangi Nabi. Kowe iso ngitung jumlah mulangi Nabi. Kalau biasa sih pukurule dia. Kowe alhamdulillah mun kaji ping aku malah mulang aku sanemu. Sajaku ge tak kowe ora fadilah haji wae baru kaya wong mulang. Saiki wong awam ora nak haji ku ana fadilahe. Roh hadis al-hadil mabrur nek lagu jaga ilang. Iku sen rano to kon. Sen rano wong mulang apa wong kaji? Wong napa? Wong mulang. Mulane fadilahe ulama dibanding liyane kok fadilahe lintang ambek bumi. Mergo wong mulang ora tandine. Mergo pertama sing awal Islam di mulang. Sing awal Islam lho, sahabat tentang Rusia Timur, Eropa Timur, ngantos ke India, ngantos ke Indonesia, itu baru mulai mulang. Wong diajari tentang kalimat sodo, tentang cara wong Yogyo sekaten, sadaden, itu baru kayak wong mulang, apa? Saiki wong mulai lali, mulai santri-santri sing ngaji kula, semua arep lah mulang. Sampai Nabi dawuh bal liwani walau ayawin sam sitok lah, apa? Ulang. Kemulang ini yang ngawal Islam itu mulang, bukan haji, napa? Sebab niku Nabi Ibrahim pas badhe wafat, niku dongane Rabbana wa'at fihim rasulam minhum yatlu alaihim. Yatlu alaihim itu maknane napa mulang. Ayatika yu'allimuhumul kitab wal hikmata wa yuzakki. Pertama
Pertama kaji Nabi, jadi Nabi pertama ya kan mulang, ikro kan sinau. Engko nek sinau alam al-insan apa? Malam apa? Ya, mulang. Niki piye-piye gara-gara mulang. Kau seneng untuk promosi haji untuk kaji bolak-balik. Padahal kaji 40 dino, bener. Berarti artinya gak mulang bener. Allah bosan burung tenan. Kalau kalian dengan hati dia paling gak terpisah. Mau main video, perkara batu di gosok, anak kesasar nonton awan. Nah umroh macam tentang riwayat Nabi 4 kali. Tapi 4 kali umroh kan bisa serentak loh. Kue yang Mekah orang dino satu umroh kan patah. Kok nganti orang dino sekiranya patut. Nah enggak dong, makanya hujan marah Cirona, buat sowak mupeng, baru sowak buat alih meneh, gudul meneh, gudul meneh. Naik gudul dari situ nantang 5 topi surtok cara pegel. Jadi tahalule mau gorak karo. Iya tadi, wa yusallu imrarul Musa ala rabbi. Perkara rambutnya gak ono mau dinantan apa? Ngliwatno apa? Payah. Mau ngatur kula, kita terus sak mangke kita nikmati Islam sakniki baru kaya sahabat. Mboten purun masuk teng Mekah. Niku kula gadah kitab asli. Kitab sing ditulis oleh ulama-ulama riyen sing nyeritakno dialeke Sayyidina Umar ambek sahabat-sahabat sing dikai fasilitas dikan wasul teng Budi Mekah. Kuwi terus. Kok mereka tawaf ya wis tawaf, cara haji tau pripene Mekah. Akhire baru katenan. Ternyata sakniki joko gede ngerti sejarah malah kagum. Uni Soviet itu kayak apa? Mengkooptasi rakyatnya supaya komunis, supaya ateis. Tapi waktu semono pas pecahnya banyak menjadi negara apa? Itu naruh 2 rokae sahabat. Artinya saking tuanya kan, itu menunjukkan Islamnya saking tuanya, sehingga sudah mendarah apa? Begitu juga sahabat yang tinggi, atas yang tinggi, dan kepulauan Kinggeng apa pun. Mulane ketika Laksamana Senggu nyamarno Islami, bareng lepas ke pemerintahan Cina untuk tugas ekspedisi ngetokno apa? Islam. Jadi gawe masjid Sampokong tengene Semarang tembuti-pundi. Iku bukti bahwa Islam tembuti kok saking kuali mendaki. Sudah dikooptasi oleh negara, kena sistem militer yang enggak boleh ngetokno Islam, tetap aja darah dagingnya apa? Islam. Ketika ada kesempatan keluar, ketok asline rupa-rupane gak apa-apa. Akhirnya Senggu ora kita nyebar nopo kerajaan Cina malah ning ndi dakwah nopo Islam. Iku nunjukno malah ning ngendikane sinten sing terkenal Waraqah bin Naufal, dia adalah penulis Taurat, penulis Injil. Ciri utama iman itu tidak bisa mati. Kowe dino ping 100 jadi tukang komunis cara lahir ping 100, iman itu tidak bisa hilang. Mulane mahasiswa sing sekuler urip ning Amerika, sing beasiswa ning Amerika, ya tetep Islam, ya ora tau sholat, ya tetep Islam. Paham? Disake masjid ya tetep seneng. Wong rusuhan sing ngene Lampung wonten sing tonton kula ning ngene kapal. Lah kira tau sholat, ada orang menyek sholat ratri. Lho kula ora tau sholat, terus ana menyek sholat bejo. Mbok wong dina ping 1 tuh nek ana wong ngising nang masjid ya dijotos sinten. Iku ciri utama iman, paham ya? Lagi rasa khawatir, beriman rasa khawatir. Buat wong itu akal kaya apa? Itu asal dua iman tetap memperjuangkan apa? Ya buktinya mahasiswa. Mahasiswa itu banyak cara berpikir sekuler modern. Kuliah di Amerika itu tetap Islam, di Australia itu tetap apa? Malah juga masjid. Paham ya? Nah itu pula yang dialami Senggu. Dia itu kena kooptasi militer, punya adat dinas. Tapi ketika di ruang gerak dakwah, ketika keluar, nyetokno apa? Banyak cerita-cerita begitu. Lainnya Dawid yang terkenal bahasa Arab. Wa kadzalikal iman khina tukhalitu bahasa satuhu al-qulub. Begitu juga iman. Kalau sudah menyatu dengan hati itu tidak akan hilang. Lan kira usamanya Islam sing pornografi, pornoaksi. Sing pornografi udah blogger udah haram. Tapi iman ini tidak melani kan jadi donatur para kafir yo gelem. Umpamane iki iman, tidak apa? Banyak artis sekarang jadi donatur masjid, donatur pondok pesantren. Baru kayak blogger, dia duit itu infak. Sing diinfaki pondok-pondok apa?
selesai. Mulai malaikatnya ya posting. Ya tapi itu iman. Ciri utama iman memang begitu. Dia tidak bisa hilang, tidak bisa apa? Hilang. Mana jogeman ini orang Islam fasik. Nah kalau tak kok, cara jenis apa sih belajar dia? Ya belajar haram jelas. Itu belajar. Tapi kok masalah ya? Jika kalau ada catatan dewi lah, kalau catatan apa? Lendan. Kalau kamu meyakini nak belajar itu haram dan ditulis haram, kamu juga harus meyakini saat sholat ditulis baik, itu adil. Paham ya? Jangan kamu terus model kebencian pas belajar kok hukumnya haram, pas sholat ya gue berarti adil. Quran jelas sama ya ama miskola dzarratin khairan ya roh, miskola dzarratin sarron ya napa? Ya roh jelas sama catatane dhewe. Pas jajan ning kafe nek 1 juta ya haram. Mau jajan nek 1 juta mbek nyabu, tapi pas dadi donatur 1 juta juga jaran empat ngamal. Buat ini karena sudah menjadi penyakit. Sekarang umat Islam itu yang sok suci itu mengkambing hitamkan kelompok lain hanya karena beda perilaku. Nah kalau bisa anak pengira, kadang mau Quran bulan belen, Quran dulu nak nerang hilaf, cuma ilah robbihim marjihum fayunabihum dimakani nopo yamal. Pada akhirnya hanya Allah sendiri sing iso nyeritakno hitung-hitungan ngamal. Skore akeh iki ku pengiran tok sing iso. Cuma yunabihum dimakani yamal. Tapi kenapa kita sebagai manusia memaksakan melok ngitung? Melok apa? Mungkin kurang pengiran, sampai melok apa? Tapi ayatnya jelas, cuma ilawo imarjuhum, bayunabduhum, dimakanu. Ya. Aturan ini jelas, wa may ya'malu mithqala dzarratin khairan yarah, wa may ya'malu mithqala dzarratin syarran yarah. Coba sekarang masjid-masjid di Jakarta itu donatur sapa para artis atau para setengah koruptor. Ya setengah, nah gaji resminya kan gak korupsi. Sing korupsi kan tak betane, mulai nopo setengah. Kira itu darani koruptor tulen, nanti gaji resmi masuk darani korupsi. Mana hukum uang sing apik to? Enggak tuh, koruptor itu hanya setengah karena dia juga punya gaji nopo. Sing gaji resmi korupsi nopo boten. Boten to. Sing sabetan nopo? Korupsi. Makan kalau ada darani uang setengah pasir. Kalau pulau itu darani waktu dia setengah kiai. Maksudnya kalau itu setengah-setengah itu normal. Lalu itu istilah yang asli Quran ngoten nggih. Kelompok itu 3. Sama hafal Quran istilah tabikum bil khairati bi wa minhum muqtasid. Muqtasid wong sing tengah-tengah. Itu dengan mujahadan yo melok kok nuar. Engko ana konser nggih napa? Wong sedengah, wong napa? Sedengah. Ngaji semangat ana konser gini apa? Enggak iya kita ketek lho, para musik kita ketek. Katanya contoh saya kira repot. Jak wiridan kene la ilaha kita ketek, kok bermu musik gini apa? Kita ketek. Ora kuyai sampean masyaallah alhamdulillah wangi ya, lho ketemu pacar yang muni masyaallah. Lalu sing disebut ning Quran muk napa? Ana gene surat Tobat mengke 11 wonten wa qaruna ataraku bi dzunubihim khalaqu amalan sholihan wa aqarana wa sayya. Zaman akhir wong mesti ngoten, khalaqu amalan sholihan wa aqarana wa sayya. Campur aduk antarane amal apik ambek amal. Apa campur aduk? Sampai nanti wong saleh-saleh. Donatur sapa zaman gempa. Wong Amerika, wong blok sing roh. Mbok bogo iki. Sing roh ya so. Pak Habib, wah tidak mati ya teman-teman, tak boleh pengiran sama aku. Wah dan kalau itu setuju, teori pulau biasa masalah ini itu jelas. Kalau amalan solihah wa akronobo saya. Terus ayat itu memberi harapan atau walu ayat juga nopo. Muka-muka tetap diparingi tobat. Kenapa Tuhan kita tetap diparingi tobat? Mergona apik ditulis 10, nah elek ditulis Sito. Berarti nak kowe ngamalan 50 iku apik, 50 ping 10 500. Sing 50 elek tetep elek, berarti 500 banding 50. Paham ya? Jadi skore iki apik. Jadi boten ngoten. Paham. Nyatane artis-artis cacat nek sing kowe tobat, iku tobatnya yo tenanan.
Kalau namun cerita supaya sampean tidak punya tradisi suudzon be wong mukmin, suudzon be iman. Ya, suudzon be napa? Iman itu penting. Pun ngandel kulo. Kulo bolak-balik ngelingno para kiai, nggih teng awak kula piyambak. Kowe dadi kiai mulai bayek nganti mati, kurang mesti iso Islam wong. Kadang ana cah mahasiswa salah pacaran yo Kristen malah iso Islamno. Wong pacaran salah rasa. Tapi ya akeh bocah mahasiswa pacaran masuk Islam. Padahal kene sing yai puluhan tahun ora tau Islamno wong. Wong pangeran kok warai. Kalau kasih, kowe nyai 10 tahun, urung mesti duwe sektor, duwe reputasi Islamno. Ana bocah pacaran keliru, pacaran keliru. Paham ya? Kadang iso Islamno pacaran. Mulane ya dimaya sak kanjeng Nabi wong lek kalahkan nang amrite. Ayatu balihim au yu'ad. Itu banyak kasus-kasus begitu. Wah, ibu isane tobat malah tak usah mateni saya nomor. Mulai kita soleh, hubungan kita be pengiran pun ngandel kula. Sampai soleh ora usah kecewa. Kita soleh mergo golek ridane Allah. Ora usah kowe badeng-badeng ngomong liya. Nang ngono ora enak sing nakal Gus mbok terus tobat. Wis tau nakal tetep tobat. Aku soleh kok ora gedung kesel kan. Oh soleh kok kesel. Soleh kok nyesal. Soleh kan apa? Nyesal. Yo ora usah nyesal. Tapi yo Allah tetap kei hak tobat nampa tobaté tiang-tiang sing do. Kok kula utang jasa tenan. Ambek soleh-soleh sing ngeten iki sing setengah dolen. Napa malih tak mangke Islam wonten teng Jerman nggih baru kaya mahasiswa sing kuliah teng Jerman, teng Amerika, teng Australia. Ora yo Islami tambah mahasiswa, tapi imane ora ilang. Mergo do gawa napa? Teng pedalaman Irian Jaya, kok sing go Islam yo trimo dokter ugas. Islam mau iso salat tok macane Fatihah bener bener. Tapi nyatane yo tetep Islam digawa teng ndi? Lan ngendikane hikam sing aran hikam. Umpama imane wong mukmin iku ditimbang, imane tok ora usah saleh, imane tok ora usah napa? Saleh. Iku wis ndadekno nure padha mek langit bumi. Mane Nabi ngendikan somben syafaat iku kanggo wong sing fi qalbihi misqalu habbati khardalin min iman. Mane saniki ketok bener dhewe Nabi napa? Somben termasuk sing tak syafaati wong sing ning atine muk sakwiji sawi misqalu habbati khardalin. Nanti kira berhasil, syafaatku itu berhak kanggo wong sing ning atine mau ana biji cilik sangka napa? Mergo iman itu penting. Wis sampeyan saiki tak takoni. Niki ben sampeyan percaya mbek teori iki. Ning terminal misale wong ora salat kabeh, tapi Islam kabeh ora salat kabeh. Sebagian misale wong nakal lonte. Kowe wani salat ning terminal baru kayak Islam. Artinya begini, mereka meskipun orang nakal, orang salat itu gak janggal. Pancen Islam ngomong sholat, cuma aku urung. Jadi gue pede sholat mergo yakin, nak ngomong sing nakal iki, nak soal sholat nama salah gue yakin. Coba kalau mereka itu orang-orang sing ora duwe iman, nak ngomong sholat disabui. Paham ya? Mulane ning gone Quran ana masalah kafir diterusno wa sabdu ansabilillah. Iku sirine kenapa orang-orang kafir itu dianggap wa sabdu yang menghalangi, karena orang yang punya iman tentu tidak akan menghalangi ansabilillah meskipun dia sendiri tidak sholat. Jadi saya alhamdulillah teng Australia, teng Inggris, teng putih-putih bawaannya mahasiswa peneliti. Itu Islam teng putih-putih, termasuk teng Swedia. Swedia wonten Islam kebenaran sing ana mahasiswa Ahmadiyah. Jadi teng Swedia anak-anak Islam napa? Ahmadiyah. Untung ra Indonesia agak kena SKB. Betul kena apa? Jadi, tapi Islam itu Indonesia, ini pun digawa dalam apa? Ahmadiyah. Betul kena SKP untuk mereka. Orang kena surat keputusan apa? Ya lumayan, pokok Islam itu urutannya. Sahabat Ahmadiyah kan tahu lah. Itu kan dikurangi kita kan, betul sebenarnya. Mohon kau terpakai ini. Nama sodako tuan kini sodako tu lil fukara. Iku kedua piro-piro wong sing fakir.
Ai zakawatu tegese te boro-boro zakat masrufatun iku den kena oleh fuqara. Alladzina rupane wong akeh lae siduna kang ora metu sapa fuqara. Mak ing perkara ya kok kang tumiba apa mawaki ane nggon kecukupan min kifayatin saking kecukupane fuqara. Wa masakin lan pira-pira miskin alladzina rupane wong akeh lae siduna kang ora metu sapa masakin mak ing perkara yak kang nyukupi apa mak ing masakin. Wal amilina alaiha lan panitia alaiha ngatas zakat iso takut minja ben saking wong sing tukang narik. Wakasimin lan tukang bagi, wakatibin lan tukang nulis, wakasirin lan tukang koordinasi, tukang giring lan tukang corotan ini tukang koordinasi. Wal mu'allafati qulubum lan wong sing isih perlu dirayu di seneng-seneng ati ini. Liuslimu supaya Islam sapa mu'allafat. Di zakat dikene dina kok. Nek menawa bar di zakat iki gelem napa Islam. Tapi nek diadem ngenyak ya malah ruwet. Au yak buta supaya tetep apa Islamu. Islamnya mu'alafah, kata soal yang dilampaikan di Nabi. Senangnya kajian Nabi perkara dikai duit. Ya kudu dikai ben seneng terus. Nah seneng terus ben Islam. Au yusri mau supaya Islam sapa mungaro sapa mitrane wong. Jadi misalnya ngeten dene tokoh berpengaruh, misalnya ketua suku ning Irian Jaya. Tak kei duit, agar ketua suku ning Islam liyane kata tokoh Islam iki au yusri napa? Mungaro. Utawa au ya gumbu anil muslimin. Nah, ini pokoknya kan betul nanti ini macam hukum tafsir. Utawa fungsine wong iku ngantisipasi utawa jadi keamanan wong Islam. Jadi oleh zakat yang preman nih, timbang rusak wong Islam atau suap dan rang rusak Allah. Au ya judu anil. Misalnya sampai di Jakarta, gak apa-apa itu, ono sing terkenal preman sopo, jadi Hercules sopo merusak kaki ben gak rusak Allah. Jadi itu kan, wonten napa keterangane au ya jubu anil muslimin atau orang-orang yang fungsine itu melindungi wong. Niku nak zaman Sayyid Zainal Abidin niku maknane preman. Maknane napa? Jadi asal zakat dikena preman lan ben ora gagu wong. Wong ora asale tenan. Kula nu teng omah, sak niki niku sering ngekeki dhuwit preman. Nggih kadang dilori nggih dia. Gus preman mbok kei dhuwit. Aku ibu kiai, di santri putri, di santri macam-macam. Ya kita enak. Bocah-bocah putri sing santri kulon boten diganggu. Boten napa? Diganggu. Jadi paham ini wonten keterangane saking kitab ya. Oleh zakat teng preman. Niate cara tak iki yoga tetap bisa. Di sini awal rudu anil mus. Jadi benar salah kaprah. Jadi anda zakat tenggene wong ben Islam, utawa Islami ben tetep, utawa awis lima nundara utawa dianggap untuk iso go pengaruh teng Islam, utawa wong-wong sing iso ngamanno Islam. Misalnya kasus preman itu gampang. Misalnya sampean duwe pondok, kadang santrimu teko dalu-dalu. Ning perapatan kan biasanya akeh wong nakal-nakal. Itu kalau hubungan dengan kiainya baik secara sosial, kan nanti secara sosial pula dia tidak mengganggu sana. Itu dulu yang dilakukan putune Kanjeng Nabi. Saya sinten Zainal Abidin. Saya Zainal Abidin dulu itu senang sedekah dari tiang-tiang penyair. Padahal penyair ya tukang kapo, tukang bladus. Jenenge penyair tukang nopo. Itu ketika ditanya, ya saya Zainal Abidin, kenapa orang-orang kayak gitu kamu kasih uang? Dewe saya Zainal Abidin, wa khairul mal ma'u qiyadil Arab. Wa khairul mal ma'u qiyadil Arab. Api-api dhuwit sing nggo jaga gengsi. Jaga harga. Penyair iku nek ora mbok kei dhuwit, engko darani sujud iku yo ngleti tekel. Ai berhubung tidak kei dhuwit iso melong sujud. Betapa indahnya pemandangan itu ketika melihat orang-orang merunduk kepada Tuhannya. Padahal dicek ngomong wong-wong karepe piye, tekel dikelek. Ini kalau cerita tenang, ini termasuk pinter, Imam Suyuti termasuk pinter, memasukkan oleh zakat au ya judu anil muslim. Jadi boleh sama khulafa boleh. Khulafa itu mitra. Misalnya begini ya, yang kayak kasus Palestina itu. Palestina itu kan ngadepi Israel. Israel mitranya Amerika. Maka Palestina zaman Yasir Arafat mitraan sama Uni Eropa. Berarti kan secara teori keuangan Palestina misalnya kan sering untuk menjamu tamu-tamu dari Eropa. Padahal mereka jelas kafir. Tapi karena Palestina dekat dengan Eropa, Israel tidak bisa sewenang-wenang. Karena ada mitra non-Muslim yang juga kuat. Nah, itu berarti kan
fungsi menjamu orang Eropa yang kafir, tapi demi mengamankan orang Islam. Itu jenis awal zubu, anil apa? Muslimin. Jelas dia satu sama masalah zakat fleksibel. Masalahnya jumlah duit itu juga zakat mesti ide. Bagaimana tangganya toh? Iku sing awake kasih to kabeh. Buatan tapi sing jelas nih kan jelas ya. Lius limo gitu nih tunggal. Lius limo sesuai Islam. Ayat buta Islam muhum kalian ya. Ayat lima nurut zaro muhum tiga. Ayat zubu anil muslimin. Itu termasuk kasus Palestina lah kasus Palestina. Itu kan karena Israel temannya Amerika, orang Palestina itu dulu zaman Arafat temannya dunia nopo Eropa. Kasus Irak sekarang koalisi dengan Amerika. Iran karena mengkayakan uranium dekat dengan Rusia. Nah, sekarang misalnya keuangan Iran itu kan sering digojamu tamu dari Rusia. Tapi karena dekat dengan Rusia, Amerika tidak bisa nah, itu yang masuk awal zubu anil muslimin. Paham ya? Awal zubu apa? Anil muslimin. Ini jelas lagi. Mana pentingnya ngaji gini gitu. Ilmu sing aneh-aneh bener kotok teman-teman. Betul ya. Lho kalau mau coba kita boten kula lho. Iku wonten kitab iki terus liyan limu awal zubu napa? Islamuhum aw isliman napa? Nuzaruhum aw zubu napa? Anil muslimin. Aksa menunai bentuk mu'alaf ayu macam-macam. Wal awal wal akhir layu toyani al yauma inkasafi. Berkol ijil Islam. Berarti nak durunge ana ijil Islam diangkat. Bihilah bil akhirah ini. Kelawan berbadane akhir loro. Layu toyani mengko den paringi sapa akhirane ala rasul. Wa firqab lan ing dalem memperdekakan budak fakir rikab ilmu katabin walau gomino wong sing akeh utangi ahli den. Tegese wong sing akeh utangi perlu didakati. Syaratnya ini saja ini juga iri maksiatin. Orang utang sing juga selingkuh, ini ora usah didakati. Awak aku tahu wis tobat, tapi nak duwe tobat ya ora didakati. Bar tobat wis kere, wali salah sing nopo? Wafaun lan ora kudu wong akeh wafaun tapi sing dienggo bayar. Utawa aul islahi zatil baini, utawa dene utang krana dadi juru jamin. Iku termasuk oleh nopo? Yusuf kalane oleh didakati, mergo tukang gawe nopo? Walau agnia, senajan to wong nopo? Juga. Jadi tukang pendamai niku senajan to juga antar nopo? Didakati. Padahal tukang tukaran mau marah. Wong satu gampang nopo? Tukaran. Wong ra duwe gampang emosi. Jadi berarti ngeten sing tukaran didakati atas nama melarat. Sing misah dogelah ya apa? Dizakati niku. Auli islahi dzatil baini walau agniya senajan wong napa sugih. Wa fi sabilillah wong sing berjuang alqaina bil jihad. Sing berjuang tenanan memang lape lagu sing ra digaji walau agniya. Senajan sugih. Mulane teng adat Jawa pinter. Kiai-kiai sugih lan untuk napa? Zakat. Yo gelem hukume mbok. Wis jelas wae. Pancen angkal mergo walau napa? Agniya. Jadi wong sing fungsine jihad wis senajan sugih asal napa? Napa zakat. Asal mentok Allah napa beras longino. Wa prisabil lan wong sing ning tengah dalan musafir. Ayo wong kote tegese wong sing kentean sangu di safari. Ora sekedar musafir, mosok lunga nggo BMW zakat. Faridotan utawi kelawan dadi ketentuan musibah fisil muqaddar. Utai zakat kabeh ku diwajibno minallah wa alimun bi khalqi hakim mutadati bijak bisun. Fala jitu ora ana apa surga nasrul zakat liwiri haula. Wala manusia kenan ora berak apa nyegah fisik kelompok minum saking samania. Tidak wujudan alikane den berdoi sapa simpul. Hakim wal imam membagi zakat sapa imam alim ala tawa ing atase pokoke. Iki kalau terang oleh terutama kan adat NU, adat santri kadang salah. Zakat itu kesunatane dikekno imam. Ini rumono. Zakat itu saene ora isa mbok kekno wong larat langsung. Nah, saged rumono malih. Kesunatane zakat ku apik liwat panitia masjid. Jadi nak dikekno langsung ora pati sunah, ora pati napa? Kesunatane zakat nak saged ana panitia masjid utawi imam. Sebab niku termasuk amilin, termasuk apa? Niku ngendikane ulama-ulama termasuk Yusuf Qardawi. Ben sing nampa iku ora jelas sing ngekeki sehingga harga dirinya terjaga.
Gampangane penerima rapati ngrasa utang jasa. Zakat itu senajan to wajib, sing nampa ora tetep matur nuwun eling terus. Paham ya? Lah ben rapati matur nuwun. Niku didakok ning masjid kan gak jelas wae sapa. Kan saged mawon misale rugen tak urip-uripe menengan mbek Mustofa. Mustofa kere wong didakati musuhe tersinggung. Paham ya? Sebab itu kesunatan zakat dibagi imam atau amil. Ben penerima ora utang jasa mbek pemberi. Niku ngendikane ulama-ulama Bapak Timur. Mulane ana amilin. Jadi nggih paham ya, terus kesunatan zakat itu nak saged dilebur dulu ben bisa disitok riyen teng masjid. Ben tidak penerima tidak nemen-nemen matur nuwune berapa sing ngrasa utang napa? Asal. Kulo ngambil zakat separuh tak suka nonton masjid, separuh tak kena langsung. Mergo nak sing akrab tenan misale dalam dorong adat kiai dalam gua. Ketika langsung malah tersinggung. Jadi wong macam-macam, mau ketika langsung tersinggung, orang tak sing ora malah apa? Ngadepi wong akeh macam-macam. Gitu kan santri nak dikai kiai langsung kan seneng. Tapi nak dikai wong rapati salat. Sing kasus ning kampung kan katanya ngoten, santri salat rapati di dhuwit. Sing rapati salat bunga-bunga ning dalan dhuwit. Lah iki wong rapati salat zakati mek sing tukang salat. Iku camah napa camah? Ya padha sing katokan cekak pegawai bank sugih zakat. Sing amen brukut kere untuk zakat. Lho ora langsung ra takil. Wong katokan cekak blontor zakati wong dirba. Takil apa boten? Takil paham ya? Mulane kesunatan ini dikani ulama biar psikologi itu tidak ada, kesunatan zakat semuanya dikasihkan panitia. Biar para mustahik menerimanya dari panitia, berarti kan bukan ketok pemberinya, paham ya? Pemberinya juga tidak bisa besar kepala. Kejadiannya sering ngoten, misalnya wonten tiyang nasional, biasa pakaian blodor, sugih, dalah zakat gelem. Sing larat misalnya santri soleh, imam masjid lunak dicegat ning dalan, bangun sewu Pak niki zakate. Kan bisa hakim, napa? Ini Sukordowi termasuk pengarang spesifik tentang zakat dengan karya terkenal Fiqhul Zakat. Itu kan panduannya dipakai dari Jakarta. Ya, zaman era itu Sutioso. Niku memberi saran ketika mensarai wal amil ya, sebaiknya para muzaki itu dikasihkan apa? Panitia supaya penerima tidak terganggu harga diri. Kok sering aku sing ngoten niku. Mustahike wong saleh sing wajib zakat ora pati saleh. Ayo sakake to nek nampa wong saleh tangane ning ngisor sing ora pati saleh. Niku. Ayo malah mulane pentingnya napa wal amilina alaiha. Jadi dibutuhkan panitia itu selain efektivitas dan koordinasi juga menjaga harga napa? Harga diri. Fayak tinggal imam. Lah ini kita beri keterangannya kan jelas. Fayak tinggal imam bukan muzaki ya. Kita beri takbir. Fayak tinggal imam. Mongko bagi ya ing zakat sapa al imamu napa? Imam. Jadi tidak muzaki tapi napa? Imam. Atau kalau imam kan tidak mungkin berarti panitia. Imam lho. Fayak tinggal imam alaihim alat walahulan iku berhak ke imam takdiru badi ahadisin utawi ngakehno bagian individu bagian ala batin. Wa fatat lan maidayo wa lamu dikastikroki afrodi. Ing wajibe ngratani personale mustahiq zakat. Lakin la yajibu tetapi ora wajib ala saibil mal. Apa tasfiya ala saibil mal idza qasamal kani bagi soto. Saibil mal usri krana angele ikilah istiqrar. Bayaki balik cukup kok itu salah satu ngekei wong telu mingkuli sinfin. Jadi minimal setiap kelompok ada 3 yang mewakili. Walakil lan ora cukup podunah sakni sore salasa. Kama apa dadusi wa tujami. Wa bayan lan jelasno apa sunnatu sunnah. Anasarfal mu'taminha. Sakmene syaratte wong sing dikai zakat iku al-Islam iku Islam. Wa la yakuna lan ento ora ana sapa al-mu'tamin sing mustahik. Hasimi yang iku bangsa Hasimi wala mutalibian lan ora bangsa napa? Mutalibi.